ing, thei mah ing, biakinnpi ka ing. Thei mah ing, thei mah ing, biakinnpi ka ing. Kha Siangtho pen a biakinnpi ka ing. Vangliatna, phatna le minthanna ding. Vangliatna, phatna le minthanna ding. Vangliatna, phatna le minthanna ding. Kha Siangtho pen a biakinnpi ka ing. Khatvei lai a Mangla tawh, Mangkam ah om hi hang, zum kei o. Know ye not, know ye not, ye are the temple. Know ye not, know ye not, ye are the temple. Know ye not, know ye not, ye are the temple. Ye are the temple of the Holy Ghost. Filled with power. Yes, I am. Yes, I am. I am the temple. Yes, I am. Yes, I am. I am the temple. Yes, I am. Yes, I am. I am the temple. I am the temple of the Holy Ghost. Filled with power. Filled with power. Filled with praise. Filled with glory. Filled with power. Filled with praise. Filled with glory. Filled with power, filled with praise, filled with glory. I am the temple of the Holy Ghost. Lopate tung dildial, luituite luan sialsialna, nitak huidam nun hiauhiauna mun ah, ka Topa khut lenin lam pai khawm hialhial ta ni. Tuucing pa aw, tui luanna, lo nona, nitak ciang Topa tawh pai khawm ding. Khua mial in lauhuai hang, Topa tawh kei pai khawm ning. Lopate dum dildial, lopate dum dildial, luituite luan sialsialna, nitak huidam nun hiauhiauna mun ah, ka Topa khut lenin lam pai khawm hialhial ta ni. Tuucing pa tawh tui luanna, lo nona, nitak ciang Topa tawh pai khawm ni. Khua mial in lauhuai hang, Topa tawh kei pai. Khatvei sa khawm lai ni. Lopate dum dildial, luituite luan sialsialna, nitak huidam nun hiauhiauna mun ah, ka Topa khut lenin lam pai khawm hialhial ta ni. Tuucing pa tawh tui luanna, lo nona, nitak ciang Topa tawh pai khawm ni. Lauhuai hang, lauhuai hang, Topa tawh kei pai khawm ni. A lamdang mahmah thu khat hong gen dih ning lawm aw. Hong gen dih aw, bangbang ko aw, amau zong heh tuan lo. Linla. Neu sai kinla na biangzang nui lente. Hey, nui, nui, nui. Na biangzang linla nui in. Nui, nui, nui. Na lung hong dam ding hi. Nui, nui, nui. Na nuntak hong sau ding hi. Na lungkhamnate khempeuh hong bei khin ding hi. Mi pawlkhatte en lecin zatep tuibuk nuam lo. Bangbang ko aw, bangbang gen aw, amau kibang lo. Amau sin le ten en lecin zong midang bang lo pi. Tun hei nui nui, na biangsa linla nui in. Nui nui nui, na lung hong dam ding hi. Nui nui nui, na nuntak hong sau ding hi. Na lungkhamnate khempeuh hong pei khin ding hi. Lotul kawma vanlate a khuan sialsial bangin, i sep khempeuh Topa mai-ah lungdamna hi sang ni. I maigumna paikhia in, i hehna mangngilh ni. I pu peng lamin hong vil hi, i maitai mu nuam hi. Khai nui nui nui, na biangsa linla nui in. Nui nui nui, na lung hong dam ding hi. Nui nui nui, na nuntak hong sau ding hi. I lungkhamnate khempeuh hong pei khin. A khatna pan sak kik ni maw? I vekpi nui ni maw guai? A lamdang mahmah thu khat hong gen dih ning lawm aw. Hih lei nunna nuam lo ta le a nuam ding bawl dih ni. Lungkhamna tampi om hang kimangngilh bawl inla, na mit neusak inla, na biangsa linla nui leteh. Hei nui nui nui, na biangsa linla nui. Nui nui nui, na lung hong dam ding hi. Nui nui nui, na nuntak hong sau ding hi. Na lungkhamnate khempeuh hong pei khin ding hi. Mi pawlkhatte en lecin zatep tuibuk nuam lo. Bangbang ko aw, bangbang gen aw, amaute heh tuan lo. A nek a dawn en lecin midang tawh kibang lo. Amau sin le ten en lecin zong midang bang lopi. Tun nui nui nui, na biangzal inla nui in. Biangzal in nui na, biangzal in. Nui nui nui, na lung hong dam ding hi. Nui sesa le lo. Nui nui nui, na nuntak hong sau ding hi. Na lungkhamnate khempeuh hong bei khin ding hi. Lotul kawma vanlate a khuan sialsial bangin, i sep khempeuh Topa mai-ah lungdamna hi sang ni. I maigumna paikhia in, i hehna mangngilh ni. I pu peng lamin hong vil hi, i maitai mu nuam hi. Khai nui nui nui, na biangzal inla nui in. Nui nui nui, na lung hong dam ding hi. Nui nui nui, na nuntak hong sau ding hi. Na lungkhamnate khempeuh hong bei khin ding hi. A nuam hia le? Nuam e. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Pasian min kiphat zia ding ngai ve. Amen. Theme song. I lungsung hong kuang lametna i nei, Topa hong pai ding i lamen. Jesu bek hi eite i upi muan, amah hong kamciam i um hi. Tun hun ta ci i um hi, minam khempeuh khang loin, lasa in hong in kumpi. Halleluiah, Jesu hi. I lungsung hong kuang lametna i nei, Topa hong pai ding i lamen. I To Jesu sungah sun a mite khawm ding, a vannuai in la sa in, Halleluiah, Khrist Kumpi. A inn a upna lametna i nei, Khrist sungah pumkhat i hi hi. Vantunga om kote biak Topa Pasian, Topa nangmah hong itna in kote hong pumkhatsak in. Tuni nangmah thu nungtate lungngai khawm dingin na tate hizah nong kaikhawm manin Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Ka hunte uh Topa nangman hong kipatpih inla, ka zak ding uh thu le late a za a ngai mimal adingin nangma lamah kiphungvuhna le khantohna le pianthakna, nangma deihna a nuntakna a suak ding sermonte hong hisak inla, siapa i muh le kamte zong nangman hong zatsak inla, ka hunte uh a nawngkaisak thei nam khempeuh paninah hong dal a, nong gualzawhpih ding utin, mawhnang suan nang nei lo ka Topa Jesu min suangin ka hun ka vaite khempeuh le ka nuntaknate khempeuh apin hih thute kong ngen hi, vantung kote biak Topa Pasian aw. Amen. Hale, nuam ziahziah mahmah hi maw. Hale, tuni Topa min phatna nih le thum bang om ahih maninah, a masa penpen inah Topa min phatna hong neisak dinginah Sia Sian sam dih ni ei maw. Khutbetna tawh muak ni ei. Halleluiah. Adventist pen kumkikna a lamen madawkte hi. Kumkikna a lamen a tangko sakin khaming. Tua hinah Topa a gen bangin hong pai kik ding cih ka um hi. Mualsang tung paninah amah kilanginah lamto in vantungmi nih inah amaute na muh banginah note hong nusiat bangin hong pai kik ding hi, ci. Pengkulte ngaih mahmah in kitum dinga, khate lengmang to ding hi, hong gen bangin ka um hi. Hong pai ding hun hong nai hi. Amah hong kilang ding hi. Tua ni cianginah mi siangthote kilato dinga, amaute gravity in hupna nei nawn lo ding hi. Eite i lentoh lohna pen gravity, leitung gravity in hong hup hi. Tua ni ciang mi siangthote gravity in hong hup zo lo ding. Vantungah lengmang ning ci. High upon a mountain, from where he ascended, an angel of the Lord declared that it would be. He said, "Don't you stand grieving, for the one that's living in the midst said, I believe that the trumpet gonna sound so loud, one day it wake the dead. In the twinkle of an eye, his spirit descends high, and I believe he's coming back, like he said. I believe the time is nearing, we'll soon see appearing. This could be the hour, oh, this could be the day, when the sin of every nation will lower their gravitation in the middle of the air, be caught up with. And I believe he's coming back like he said. I believe a trumpet gonna sound so loud, one day it woke the dead. In the twinkle of an eye, His Spirit the ancient cry, and I believe he's coming back like he said, like he said. Lai Siangtho donna kipan leuleu ni le. Tuni tak a kua veina maw? A kua veina hi. Minsian kiciamteh tangtang mate. Phi lo in om lo ding maw? En a kidon ma deuh in a zaksa ding khat. Friday ni sun takte Gaimuan pan khangnote mawtaw dim khat hong kinawn phei dingin, Sabbath ni ciangin an ngolsak ding hiam ci khat ngaihsut hong om kiau e. Lawm, lawm, Tulsate inn 50 bang pha in ah gilkial in koih buang ding hiam? Phualak. Ci dia. Huan tawm tek ding maw? Inn pan i huan bangbang a vala huan ding, kinesak ding. Siate bel nisim a nek hi len maw kei na, siate lei kei ni na. I huan bang tek lui ding, lengnate vak ni ci nang zasak nuam ing ei. Kha le, donna a ngah nai lo om hia, lai lo. Tuni a i phi dan ni zong true or false mah maw? Man, man lo, ci hi ziau. Khai le, a khatna. Donna khatna. Mihingte siangtho nuam peuh leng, ei le ei kisiangtho thei lua hi. Mihingte siangtho nuam peuh leng, ei le ei kisiangtho thei lua hi. I siangtho nop nak leh, ei le ei tawmin kisiangtho thei. Mate. Nihna. Sianthona lo tawh kuamah in Topa a mu kei ding hi. Sianthona lo tawh Topa kuamah in mu lo ding hi. Nambat thum, eite hong sampa siangtho hi. Eite hong sampa siangtho hi. Man maw, man lo mate. Nambat li, Jesu i et ciangin a hoihna in i lungsim, i mi i hih ngaihsutna hong la hi. Jesu en en leng ama hoihna in eite hong hup hi, ci mai dia. A tel nop zaw deuh dinah. I ngaihsutna teng hup in ama hoihna hong lawh in, en en leng ama lam hong kai hi. Mate. Et cim lo. I et loh hong sawt pian zel leh ei le ei hi zel, ci dan ahi ve. Ei gamtat bang, ei ngaihsut bang luang zel. Ama en en leng ama omdan a kigamta toto, a hoihna hong lawh toto hi. Nupa kal dan e. Nupa zong u le un kei leng tawmte kilawh ahi ve maw. Pasal lawh om in numei lawh om ahi ve. Om khawmkhawm i cia kilawh loh phamawh. Tua ban Jesu en en leng hong lawh hi. Nambat ngana. Sianthona i neih khit ciangin Jesu tawh kipumkhat thei pan hi. Sianthona i neih khit ciang bekin Jesu tawh kipumkhatna om thei pan hi. Sianthona loin Jesu tawh kipumkhatna om lo hi. Ci kawikawi zel ni. Nambat nga. Nambat guk dita. Na lopna. Nambat guk. Sianthona pen i ut le i ut loh thu hi a, a siangtho nuamte hoihin siangtho loh hang phamawh lo hi. Ka donna man hia? Sianthona pen i ut le i ut loh thu hi a, a siangtho nuamte hoihin siangtho loh hang phamawh lo hi. A mei kawi pian maw taw? A donna tangzal a mei khat hong kawi hong vik zeuh, uino mei khawi bang kekkak ke. Sianthona pen i ut le i ut loh thu hi a, i ut le siangtho thei, i ut kei le siangtho lo thei. A siangtho nuamte hoihin siangtho loh hang phamawh lo hi. Na siangtho nop le hoih, na siangtho nop kei le phamawh kei hi lai ve. I telna. Siangtho loh hang phamawh lo, siangtho nop le hoih semsem. Man maw man lo? Se geigai. Nambat 7, sianthona pen bang i gah hiam ci sese, a phi thum pia khol, A, B, C. Sianthona pen bang i gah hiam? A ah, ei le ei hanciamna i gah. A nihna diktanna i gah. A thumna thukham zuihna i gah. Hanciam leng gah ding, dik leng a gah ding, thukham zui leng gah ding. Koi a man? A vek a man le hong A, B, C ci mai lo dia. Nambat 8, a tawm ding maw. Zani a na ciahpih thu nih gelh in. Ci zel ei. Nih ta beng dong ta beng khon thum bang hi ven. Sia nung tun bel kam pha mah nai maw. Nih ta beng dong ngam ta. Zani a na ciahpih thu nih gelh in. A lap lo om hia? Dotnopna, dotnop kik. Nambat 4-na maw. Jesu i et ciangin hoihna in i lungsim, i mi hihna, i mit maw. I mit, i ngaihsunna hong la hi. Jesu i et ciangin a hoihna in i lungsim, i mit, i ngaihsunna hong la hi. Thu thum tak kigawm ahi ve leh. I lungsim la, i mit hong la, ngaihsunna hong la. Ngana. Sianthona i neih khit ciangin, sianthona i neih khit ciangin Jesu tawh kipom khat thei pan hi. Sianthona i neih ciang bekin Jesu tawh kipumkhatna om hi. Nambat bangzah na hi? Den khat a kidong khat. Nga tua pen ngai ven maw? Nambat 6. Sianthona pen i ut le i ut loh thu hi a, a siangtho nuamte hoihin siangtho loh hang zong phamawh lo hi. Kheu sia. Nambat 4-na. Jesu i et ciangin a hoihna in i lungsim, i mit, i ngaihsunna hong la hi. Thumna, ei hong sampa siangtho hi. Ei hong sampa siangtho hi. Nambat 2-na, 7-na. Sianthona pen bang i gah hiam? Siangtho, Khristian sianthona pen a gah, koi pan a gah hiam? A, B, C. A ah, ei le ei hanciamna i gah. B na diktanna i gah. Thumna thukham zuihna i gah. Thukham zui tentan lengah hong siangtho ding hiang. Diktanna, Jesu kiang pan dikna ngah leng sianthona hong gah ding hi. Ei le ei hanciam lengah gah ding hi. A dang e. Manta mate. Khat le nungak note na hong kaihkhopsak lele ua le. Tuni usher te na tui hong hawm deuhdeuh in a nung pan koma la lo hi tawh maw. Bang hiam cih leh tuni sermon pen hot mahmah lei cianga tui vot tawh na ka thoih dam kei leh thuak zo lo ding a lu ang khu ding maw. Tua ziaka patau hi cia tui ang hawm ngiat hi. Kha le khangnote ang kaih khopsak uh le. Dimlekte, Hoihnute. Kha le lungdam ei. Ale, laidal khawm khawm lai maw? Ok. Dena siapa i hong zaksak i kidumaina bang i ta, Sabbath nite phuatlak a lim theithei, lim ding, tam ding maw? Tua na ciamteh uh maw? Lim le lim ding, tam le tam ding, tua kiging ni. Ale tuni mi kitam semsem mawk ve le maw, i effort te zong a bei lam ong neh semsem ina mi kitam semsem. Tuni takah i thulu ding pen bang i ta? Lunggulhna, kha le taksa kikal kidona. Lunggulhna nam nih om ina, khat pen kha hi ina, khat pen taksa, tuate nih lunggulhna hi ina. Tua pen bang hiam cih leh, taksa pen bang hiam i cih tak ciang ina, tuni tak kikhawm dah ning e. Suna ka nasepna tawl ing, zingteh ka lol nang tawh, ci khat hong om ahi ve maw? Tua cianga kha a pen bang hiam cih leh, ka nasep ka tawl hang, zingsang ka lol ding hang, pai veve ning e cih, tuate nih taksa le kha kido ina, tua a kido kawmkalah tuni ina bang le bang le cia kha le pumpi taksa galdona kawmkalah ama thu nungta lunggulh le a lungngai ding hong pai a tanu a tapate i biak Pasian ina thupha tampi tak hong buaksuk ta hen. Tu ina Topa min phatna la nih setai na sam ni ina, tua khit tak ciang ina Pastor Lian Neu hong lutsuak ding hi. A masa ina kua sam masa ding hiam i cih ciang ina, Siamah Ciangnu, Siamah Ciangnu khit ciang ina Pa Kam Tawngte la pawl. Tua khit ciang ina hunpi Pastor Lian Neu. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ni guai. Ale, lungdam ei. Hun teng bei toto ina, nite ina ngak lo hi man ina, i leitung nunna, i leitung nuntakna pen kimawl kim lai khawng, huih kisam ina, si ziau cih dan khawng mate ding kithei lo maw? Tua hi man ina, a hun om lai-in cih la tawh Topa min phat ning. A nicin mah hong ciah kik mai vaw. A hun om lai hong zuan kik pak in. Nite nung ngak lo, hunte kiveivei, hong zuan pak in, tun hong sam lai. Jesu hong pai ding hun hong nai gige ta, kingaihsun in na nuntakna thangvan laukha a ding. Hunte beibei, nite nong ngak lo nong ciangin na kisik kha diam? A nicin mah hong ciah kik mai vaw. A hun om lai hong zuan kik pak hi. Hunte kiveivei hong zuan pak in, tun hong sam lai. Jesu hong pai ding hun hong nai gige ta, kingaihsun in na nuntakna thangvan laukha a ding. Hunte beibei, nite nong ngak lo nung ciangin na kisik kha diam? Jesu hong pai ding hun hong nai gige ta, kingaihsun in na nuntakna thangvan laukha a ding. Hunte beibei, nite nong ngak lo nung ciangin na kisik kha diam? Nung ciangin na kisik kha diam? I phat Topa minthanna ngah ta hen. Hello, hello. Hello, hello, hello. Lawmte pawlkhat hong tung nai lo. Ina. Hello. Na zai. Hello. A tuni a kong sak ding uh pen Vantung Pengkul a cih hi na. Kua tengin za ngei hi la? A za ngei om le khut lam ve vawleh. Vantung Pengkul a za ngei om khol lo maw? Aia i vek a sa thei ding i ve. In tua hi na, sa khawm ziahziah ni ei. Topa Jesu hong pai kik ciang vantung pengkul awza a, zingtung khuavak tawntung nuamtak tang ding hi. Kiphelna ngah mihingte in gungal hong kikhop ciangin, min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Zingtung meikai om lo khuavak Jesu min tawh si tho a, Topa tawh nungta kik a nuam sung tung hi. Sihna a ngah mihingte in vantung inn a tun ciangin, min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Vantungah, vantungah, min hong sap laitak, vantungah, vantungah, min hong sap laitak, vantungah, vantungah, min hong sap laitak, min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Zingtung meikai om lo khuavak Jesu min tawh si tho a, Topa tawh nungta kik a nuam sung tung hi. Sihna a ngah mihingte in vantung inn a tun ciangin, min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Vantungah min hong sap laitak, vantungah min hong sap laitak, vantungah min hong sap laitak, min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Topan an a hong semsak a zing ni tum dong ma tengin, kidomna tawh ama itna gensak ni. Leitung sihna hun hong kheng ding hi, nasepna tang zo in, min hong sap laitak keima zong om ding hi. Vantungah min hong sap laitak, vantungah min hong sap laitak, vantungah min hong sap laitak, min hong sap laitak keima zong om ding hi. Vantungah min hong sap laitak, vantungah min hong sap laitak, vantungah min hong sap laitak, min hong sap laitak keima zong om ding hi. Kei hun ding bang sa nai lo dektak mate. Lasate siam thei mahmah, vantungah min hong sap ciang kei om ning cia khamuangna i om hia guai? Tua lungmuanna, tua lametna i neih kei leh i Khristian hihna, i kikhopna a mawkna bangmah om lo. Pawlkhatte lungmuang lo leuleu in, gupna ka ngah khin, ka ngah khin ci leuleu mate. Tua selsal ciang pen Pasian in i ngah khit le i ngah khit loh hong gen nai lo a, ei hang khamuanna mate, hi lo lampi dang om lo, i totna man hi, ka kalsuanna man hi, ka zuatna, ka up man hi ci-in ah, tua pa in hong it pa in kei hong pia ding hi cih tua khamuanna a nei hi hang. Tua Topa in ah minthanna vangliatna tang tawntung ta hen. Denai la sak khempeuhte Jesu hong kumkik nading ei tu laitakin ah, hih tangah nuam takin ah, Topa hoihna thu sut in a om laitakin, hia nisuahna lamah huih tawh bang tawh a lau a, a tai kawikawi mi tampi tak a om ahi mate. Topa thupha ahih dan, i ut hun hunah Pasian thu khawng kingai thei ding ahih loh dan, i ut hun hunah Pasian thu kigen ding a la kisa ding ahi het loh dan, mihing nuntakna a tom dan, nuntakna khat sungah, khang khat sungah zong ut dandan a hun a kizat theih loh dan, i hun manphate a hamhuai dan tuni-in ah a thakin i Topa in hong phawk thaksak semsem lai ta hen. Hih bangah hun pha hong pia i biak Topa Pasian min phat phapha hang. In i neih zel mah bangin ah thunget pulakna a nei nuam i om hia guai? A gingkhian a gen nuam i om hia? Kua cina le min pe? Oh, Muanvung mate. Ka mo a cia za ka cia. Muanvung. Muanvung maw. Ciapteh nopin cei. Ka tatum pen ta ciamteh lang maw. Biak pen popular ve maw, i biak Pasian i maw kai cianga. Topa in hong damsak din lamen hang. Midikte thungetna in bang ci hi Topa in dawng hi mate, midikte kunkhawm in a den cian thu ngen ding hi hang. A dang i om lai hia? In hih pulak nop lian kei leh na lungsim sung vuah, na lunggulh uh mate Topa in tua hong pia hen. Tua ka kitangsam hi, tua ka lunggulh hi Topa a ci khempeuh un na khut hong lam un la, na ngaihsun un la, Topa in hong pia nuam mate. Isaiah 65 i sim hia guai, Isaiah 65. Ka mite thungetna dawng dingin, pia dingin ka om a, amau hong ngen lo hi ci zen ei. Pasian in dawng nuam lua, pia nuam lua. En a nget nangawn tak lo ding cih bang piang thei lo mate. In lungsimte sangkha in Topa hehpihna tokhom, van tokhom panin, ama biakbuk panin hong ensuk hi mate. A mite tauna dawng dingin i Topa in ama omna tokhom, van tokhom tung pan hong ensuk hi ci i mitkha in a bawl in a, a i thei teng dah in a thungetna khat kipan ni. Van a sangbelna munah om a, itna hehpihna tawh kidimin, ni kua ciang hong zawhpih a, ni 10na hong kipansak Topa, minthanna, vangliatna, ukzawhna tang tawntung ta in. na omna vantung thuap thumna cherubimte kikal hehpihna tokhom panin nangma biakbuk siangtho panin hong ensuk a, ka tauna ka thumnate uh hong dawng dingin a om Topa, nangma phatnate, nangma hoihnate kigengenin nangma minthang semsem ta hen. Topa, dena na tanu i hong pulak ahi Biakthangte nuta mahmah adingin hehpih kong ngen uh hi. Nu mahmah zong dam in ah nausuahna hangin lelhna tawlnate le thuaknate bangmah om nawn het loin a manlangin cidam sitsetin a nuta hun zato pan hong ciahkhiat theih nadingun thupha hong pia ta in. Biakthang zong naungek hi a, bang dinmun koici thei kei ung, ahi zongin Topa, midikte thungetna tunin na ta khempeuh lungsim kikhatin kunin kong kiko laitakun nangma hehpihna lainatnate hong ngahsak ta in. Mawhna khialhna hang ahih leh mawhna na maisak inla, uplahna hang ahih leh upna kicing pia in damna hong guatsak ta in. U Muangnu zong hoihtakin ki-at thei, lamte zong pai thei ta ahih man lungdam hi ung. Dam siangtho in ah Topa, na mabante a zop kik zawh nadingin thupha hong piaksak ta in. A nu Nu Cing mahmah zong Topa, noptuamna panin ah Topa, nangman dam siangthona nangma sungah om lai ahih manin damna hong piaksak lai ta in. U Lam Thang zong Topa, nangma hehpihnate na ngahsak inla, a lungsim a ngaihsutna khempeuh tawh nangmah hong muang in ah, damna nangma kiangah om hih lamte phawkin, kum 38te zong damsak a, kum 12 siluangte zong damsakin, Topa, nangma i damsak theih loh khat zong om lo ahih manin kote upna hong guan inla damna hong piaksak ta in. Papian ahi zongin, it liante ahi zongin Topa, a ki-at nadingte uh ah kul lo lel a zong Topa damsak thei nangmah na hi hi. Topa, damna Mangpa in a vai khempeuh hong kithuahpih inla, a ki-at uh leh zong damna a ngahzawkna hong suaksak ta in. Mawhna hang ahih leh mawhnate hong maisak inla, upna kicing damzawh nadingte zong piaksak inla, nangma minthan nading ahih leh zong nangma minthanna, thungetna i a manphatnate a thakin hong phawk thaksak semsem ta in. Topa, bek tham loin, Peter Mung Mangpu ahi zongin ah, Nu Thian, Pi Thian Nuam ahi zongin Topa hong pai thei lo a omnate uh dam siangthonate nangman na na piaksak inla, Rina ahi zongin nuam kok mahmah i sungnop lohnate ahi zongin Topa, nangmah in damna a lunggulh na tano khempeuh na biakbuk ah hih tuni ah hong pai khempeuh ahi zongin tuni in ah damnate Topa hong piaksak ngiat ta in. Hurricane Michael hangin ah Topa, a lungkham a sinkham, a lau a dipkua tampi tak om ding hi. Topa, nangma hehpihna a kiphawk zawknate le nangmah hun naina kam bekin gen loin, huih lak bek a kigen lo a Topa, leitung mahmah in zong nangmah na naina, hih leitung a siatna tam lua in leitung in thuak zo nawn loin, a mihingte bek thumin tau hi loin, huihpi guahpite, a leitang mahmah thumin tau in a kikonate hong phawk thaksak inla, kote mawhna hang, mihingte gitlohna hang ahihnate hong phawksakin, nangmah hong zuan theisak ta in. Lungkhamte lungnop tawldamna na piaksak inla, lauhuainate panin na na kepsak ta in. Tuni takin a thakin Topa, nangma ompihna hih lai munah kong ngen uh a, lungsimte hong hong inla, ngaihsutnate hong cimsak inla, ka muk ka kamte, ka lungsim ka ngaihsutnate sathau hong nilhin, nangma kammalte, nangma kammal bangin telin ka san theih nadingun, huih laka ngaite zongin tengang pai khempeuhte tungah a kibangin nangmah in thupha nong piak ding le, a khinga a enkikte ading ahi zongin Topa, nangma sungah kilamthakna ka ngahna uh a suah nading, nangma hong pai kik ngeingei ding na hih manin Topa, nangma laktohna kihel thei dingin zong thupha hong pia in ci-in, Jesu Khrist min suangin hehpih ngenin a thakin kong ki-ap uh hi, kong biak Topa Pasian aw. Amen. Zan ni bang a le guai, zan ni thugen. Sianthona. Ha, sianthona. Dian Lai Siangtho dotna pen ol mahmah in te maw taw. Zan ni nai khat dektak bang i gen ahih ciang sianthona tawh kisai. Tuni a Lai Siangtho dotna teng na lung uh a kat pian leh khatvei na na ngai kik leu cin, siang sinsen bek ni lo, na lungsim uh zong tawldam ding ci nei. A thei bek hi lo, mate lungsim mahmah tawldam ding hi. In siang sinsen ing, mi tampi takte buai. Pawlkhatte in ah, no Seventh Day Adventist te khing lua, tua ci lua, tua ci lua ci. Seventh Day Adventist gen loh biakna khempeuh, i Khristianpih khempeuh zong kitok ta e Pasian thu. YouTube khawngte, Facebookte khawngah a thugente uh na ngai leu cin a siate in kiang vuah, guai siate, Lai Siangtho in la Sabbath ci-a, ei la Sunday kikhawm. Pawlpi mi khempeuh lunghimawh zen ahi ve. A siate un bangci dawn en thei khang. Pawlpi mi khempeuh lunghimawh ahi ve. Tua hi ciangah ei hiah Seventh Day Adventist te bang hang lunghiang ding i hiam? A hun ciangin mi a tul a thenin mi tampi tak hong lut dinga, tu laitakin nang le kei i nungtolh khak loh nadinga tha a sansan hi hang. Tua dingin Topa in eite hong tawh kuang ta hen. I sanggam tampi takte nang le kei sangin Sabbath thuman len zaw hi. Nang le kei amau i belhtak cing ding ahi zongin nang le kei i kipumkhat nak le amau pen a lum a tanga hong lut ding i tanah Khristian pi sungah mi tampi takte in Lai Siangtho a sim uh ciangin, nidang ahih leh siate in thu genin Lai Siangtho nangawn a kicing kingah lo, Lai Siangtho nangawn a man le a man lo kithei lo, Zolai a simte in Zolai bek simin, Manglai a simte in Manglai bek thei mawk ahi cia, Manglai theite gen bangbang ki-um hi ta ahi cia. Tuhun ciang tua bang hi nawn lo. Mi khempeuh in Manglai tawh, Kawllai tawh, Greek tawh, Greek nangawn a kan ei Zomi tampi tak om ta ahi cianga, siate thugen tawh kuamah ding nawn lo. Beria khua mite kibang ta ahi cianga, i sanggam i unau tampi takte a lom a tanga hong lut hun hong tung ding ahih manin, tuni-in ah nang le kei i dinna ah Topa i upna amau a dingin lametna tawh thu ngetsak lai ding hi hang. Khensat in ah Paul uh mah banga about turn ding bek amau kisam ta, a thuman amau thei khin ta, lunghimawh ta, a siate ngu dong hi ven. Aina, Zomi sungah a minthang, thugen a minthangte kiang a bang hiam siate aw? Sabbath la Lai Siangtho sungah om a, Topa Jesu sih khit ciang nangawn a, Paul ute, Peter te, Jesu mahmah in zong lunghimawh mawk ahih ciangin a bang dia en patau lo ding i hiam ci-in ah a siate kiang va kidong tek ahi ve. A nu a pate kiang va dong ding uh hi lai ven. Tua ahih ciangah tuni-in ah nang le kei lunghian om lo a, i Topa in Johan lian 10 a neu 16na bang ci, tuuhuang sunga om lo tuu tampi tak ka nei hi, tuate tuuhuang sungah hong lut ding hi ci ahih manin, ei a lut khinsate i pusuah loh nadingin ah Topa Kha Siangtho in hong nosuahsak henla, nisimin ah thathakte hong piasuk ta hen. I thaksuak semsem hia le guai. I kalsuanna ah, Jesu tawh i kimuhna ah, i lungsim, i ngaihsutna a thaksuak semsem hiam? Nisimin ah i thaksuak hiam mate? I kum a tawm semsem hia? Mi thak hi den kei. Zani sang tuni mi thak hi zaw tai cia bang ci. Khangno zaw hi den kei tai Jesu sungah pen. Teek cih bang om lo. Kei zani sanga Jesu sungah mi thak zaw, a thak zaw hi den kei cianga Topa sungah eite lungsim no suan maitai in ah an nek nuamin tutdan khawldan nuam hi. I Topa Pasian minthanna vangliatna tang tawntung ta hen. Dotna pai ni. Dotna kuana. Mihingte siangtho hong nuam peuh leng ei le ei bangci kisiangtho thei hi, man maw man lo? Man ngiat lo. Man mawkmawk hi lo. Topa Jesu in kei loin bangmah na hih thei kei ding uh hi. Mangngilh lo ding. Aina Johan 15 a neu 5. Ei, Jesu lo a bangmah hih thei lo. Nang le nang siangtho tawm sawm lo ding. Jesu kiang pan beka sianthona ngah ding. Nambat nih, sianthona lo tawh kuamah in Topa a mu kei ding hi. Man maw man lo? Man mate, Hebru 12 a neu 14. Kei phuah tawm zong hi lo, Lai Siangtho muna kai ci lak lian hi zen ahi ve. Aina, sianthona lo tawh kuamah in Pasian mu lo ding hi ci Hebru 12. Zani ei Lai Siangtho muna mate Hebru 12 a neu 14 ah. Thumna, eite hong sampa siangtho hi. Man mate, tua hi ciangin hong sampa siangtho ahih manin, i pai nading mun siangtho ahih manin, amah ei tawh, ei ama sungah i om nak le ei a siangtho ding hiang. Lina, Jesu i et ciangin bangci, ama hoihna in i lungsim, i mit, i ngaihsutnate hong la hi ci. Aina, hoih, Jesu hoih i sak le bek hi ding ahi ve hih pen. Man maw? Jesu hoihsak kei leng, i lawmnute khawng hoihsak kei leng bangci ding? I mit hong la khol lo, i lungsim zong la het lo ahi ve. Ahiang, hoih i sak khat i muh lianah i lungsim hong la in, kuate a le, tangvalte bang ahi leh, kuate a le, kua khuapihte a le, kua tawh kinai ding a le. Aina, i lungsim hong la pah detdet, i mit hong la inah, bangci, i ngaihsutnate hong luah lian ahi ve. Tua pen, tua Jesu ahi ve. Amah bang nuam, ama dan hoih si e, ama kiniamkhiat dan, mi it dante, lungduai dante, thukhual dante, mite in amah a pop dante khawng ithuai mate, deihhuai hi. Ngana, sianthona i neih khit ciangin Jesu tawh kipumkhat thei pan hi, man maw man lo? Man vet lo, ma. Tua pen ahi ve, tua hanga kei hih thugen dinga hong pai kei ve. Seven Adventist sung hi ta leh, Christian sung ahi ta leh, hih siangtho khit cia Jesu tawh kipum khat ding, hanciam hi cia, hih teng nusiat sawm, voksate hi, sa siang lo tuamtuamte, kunza khaini zute, nusiat sawm. Tua hi leh Jesu tawh kipum khat ding sa. Hi lo. Jesu tawh na kizop khit ciang tua sianthonate pen bang ci ding? A om pan ding ahi ve. Hih nang sianthona pen, nang le nang siangtho thei lo hi ta na hih cianga, Jesu tawh kipum khat a na kizop khit cianga siangtho pan ding mate. A telkhial na om uh leh na check kik un la. A heh khat om in ce. Jesu tawh i kizop leh ut kei ve. Nambat gukna. Oh, na hawl pak uh. Okay. Lem lua. A khat vei nai e. I thugen dingte nai semsem, nai semsem mate. In. Tuni tak computer bang dan ahi pak hiam. Gukna, sianthona pen i ut le i ut loh thu hi a, siangtho nuam, i siangtho nop le hoih. Siangtho kei zong phamawh lo. Man maw man lo? Man lo maw? Siangtho loh a phamawh ei ve, Topa tawh muh nading. Ahi hanga ei le i siangtho lo, siangtho thei lo hi cia bang ci? Jesu kiangah hong huh o i cih ding ahi ve. Ahi na, siangtho ding pen mihing hong sampan a siangtho dinga hong sam hi mawk ahih cianga, siangtho dinga hong sampa kiangah siangtho loh phamawh, ut thu hi lo. Ahi na, dena i gensa mah banga Hebru 12:14na sungah sianthona lo tawh Pasian kimu thei lo ding, zan ni-inah a bupin gen hi hang. Ahi hang ei tha tawh siangtho sawm lo dinga Jesu kiang huhna ngen ding hi hang. Sianthona pen bang i gah ci? Thukham zui zo leng pen ei a siangtho ding hi lo. I hanciam hang ei a kisiangtho ding hi lo. Mihingte pen ei le ei kisiangtho tawm thei lo a, hong kisiangtho sak hi. Ahi na, diktang Topa kei hi kei ngei, ka mimal sinah nang hi ci. Kei deihna hi ken la, nang deihna hi zaw hen ci. Ama kia i ki-ap cia man bang ci? Aw ka ta tun, na mawhna mai la midik hong cih cianah sianthona gah a kigah dih pan hi. Zani a i ciahpih thu nih. Tua sung tenga teng gelh kik ziau pawlkhat om ahi maw? Baih mate. Pawlkhat in, pawlkhat bel na creative veve maw? Dotnate gelh kik ziau. Tua zong hoih veve. A thak om, a thak om le zong hoih kan lai. Ci ni na, lungdam hang ei in Topan ni kuana hong zawhpih ni 10na. Tun ei sianthona, sianthona kisam cih thei. Sianthona lo tawh Pasian kimu lo ding cih tel ta. Ei tha tawh piang thei lo, Jesu tha tawh hi ta. I cih cianga Jesu kiang i zuat cianga Jesu a mudahpa om khong thei nawn lo. Tua ahi ve tuni taka pen. Jesu a mudahpa om khong thei nawn lo. Lawm ngaih a kibang ngei na om uh hia guai, khut hong la mun la. Lawm ngaih khawng kibangin kituh pian khawng e. Ahi na, khat in tawsawk na thei ngei uh hia? Na za uh hia? Mate, nupa tawsawk a cihte, mei nei a cihte. Tua dana dawimangpa in ah Pasian i muh khialhkhialh dinga, Pasian pen a gilo hi in, thutang pek hi in. Ka sangkah lai-a ka siapan bang gen hiam cih leh, biology lai in ah, bio in ah, siapan, Lai Siangtho in pen hi hi ci ziau hi. Science te in pen bangci danin piang hiam, koici hiam ci in ah, science pen zai zaw hi ci ahi ve. Lai Siangtho in Pasian in khuavak a bawl hi, khuavak a om hi hen ci in ah, khuavak om ziau hi. Ahih kei leh hih singkung lopate Pasian in piangsak hi ci ziau hi. Ahi hang science te in ah singkungte bang teng a kigawm ciang piang hiam ci in ah, a kikan a kihi hi ci ahi ve. Science a khiatna bang a le sang naupangte? Science i cih pen to know, mate, theih, theihna pen science in ah, tu laitaka leitung paina in ah Lai Siangtho pen neu muh ngiat. Lai Siangtho thupi sa lo. Bang hang cih leh science te in ah amau proof in ah, amau hih leh hih, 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 hih teng gawm leng tua ci, hih teng tua ci, tua ci, tua ci ci. Hoihtaka a lah uh cianga i naupangte i taten lamdang sa uh ahih cianga, Lai Siangtho lel ngel. Sangkah lote in a um mah de kei, amau zong kei sangkah leh Lai Siangtho khawng um kenteh cih khawng pai mawkmawk ahi na. Tua bang ahih dek loh dan, Lai Siangtho a thupit dan in tuni-in ah Jesu tawh, Jesu tha lo tawh piang thei lo ci i let ciang dawimangpa om khong thei lo ahih manin ah, hih tengah upna leng pei. A spok lai a kitan i om hia guai, tun hi ciang zo, zan ni hi ciang hi tai ve. Tuni hi tai ve. Pasian hong itna i vekin sang hang mate. Mawhneite i kitangsap pen Jesu hi, ahi na. Jesu in ah kitangsam i ciangah bang ci, ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi. Tua banga ama kiang i pai ciangah i lungsim hong kizo velval in ah, aw, hi zaw mawk mai mah tawh, ka nek ka dawnte zong, tuate zong ka updan mahmah tua ding hi zaw mai ei ci-in hong kizosak velval in, tua in bang ci, hong kisiksak. I kisikna in bang cisak, midik hong tangsak, midik ngah ding hi ta. Tua midik ei a dingah a om khinkhian, mawhmai nading a om pen i sih taktak ciang bang ci, ei a hong suak ta. Tua dikna pen bang ci, khatvei thupiang ding hi lo a, a tawntunga Jesu sungah si ding. Paul in ah bang ci hi, nisimin kei ka si hi. I mimal deihna teng nisimin i sihsak ciangin ah Jesu sungah kiomin amah hong gahkhiat ciang hong siangtho ta. Ahi na, Mosi i gen pen, mual pen siangtho hi, sawlbuk gamlakpi ah siangtho hi a cih pen Pasian a omna siangtho. I nuntakna sungah Jesu hong om leh ei a siangtho hi ta hi ve. Ei le ei siangtho thei lo. Tun tua banga Jesu pom ta, len ta hi ciangah bang ci, dawimangpa hong om thei nawn loin a kitelkhial thu nih om ahi ve. Pawlkhatte in ah Jesu tawh kipawlkhiat in kha ngah peuh leng a haksa cih bang om nawn lo ding. Hih thu nengnengte, tua na ngawl zawh lohte khawng maw, Kha Siangtho hong om leh paih bang ziau ding hi ci-in ah, ei a bei pah dingah, a zang pah dingah tuat leuleu hi ve. Tua bang hi teh hon dek lo. Topa Jesu nangawn kha tawh kidim lua kisa a, a sih ding ciangah bang ci hi, baih a sa hia? Ha, den ciang singlamteh tung si ding pai ua guai, a ci hia? Baih a sa hia? Baihsa lo hi ei, Topa Jesu in zong. Elijah in e leh Carmel mual tungah thu zong ngen khin man lo phial dingah meikuang kia. A den ciang Jezebel in bang ci, ka kamsangte na bawl mah bangin zing ciang nang kong bawl kei tak leh ci. A kha nei lo maw leh. A tawntunga lunggulhna pen i teldet kei ding, choice, power of choice pen i teldet kei ding om in, Kha Siangtho nei leng a vekah baih daudau ding in ah, i deih loh teng ngawl zo ding, i ut teng bek hih thei ding cih bangah a oltak a hong suak ziauziau ding hi het lo. Tua pen khemna lianpi khat hong om ahi ve. Kha pen ai dana kinei thei hong guan e dawimangpan. Kha pen ai zenzen lo. Kha na sungah hong om ciangah na taksa tawh hong kido in, tua pen nang teel in, na kha in Kha Siangtho in hong ompih ciang en, a zai zaw a tel zaw i ciangah bang ci, stop sign a khawl loh ding khawng ei lau thei ta e. Bang hang, a thu tel mahmah ta, kha in mawhna thu hoih taka hong gen, thuman thu hoih taka hong gen, thukhenna thu hoih taka kha in hong gen khit ciangah en, aw, i teel ding le i teel loh ding siang taka a thei bek hi ve. Teelna power of choice pen Kha Siangtho hong lut lian leh power of choice hong laksak hi zenzen lo. Nang a teel veve lai ding na hi ve. In tua khatna, a nihna leuleu ah tua Kha Siangtho hong tun ciangin maw, thu nget a kul ciang na thunget tha hong suak ngiat ding. Tua khit ciang na sep ding khawng om ciang tua Kha Siangtho in hong sawl ding, tua ciangah va sem ngiat ding, tua kha hong om kei leh lawhcing ngiat lo ding. Tua pen nang na ngak hithiat ding, upna tawh tua kha in nang pen hong hei ding hi ci-in ah, kha in pen, den a i gen dan mah, power of choice hong beisak ding sa hi ve. Hi lo, power of choice pen a tawntungah a om hi cih tuni-in ah a thakin a gen nuam hang. Kha Siangtho tawh nungta in nuntakna thak i neih ciangin bang kipan? Kidona a kipanpan ahi ve. Khristian thu khawng i theih mah bang, i mai-ah i duh le ne, i duh kei ne lo pai hi lel. Kua sih ding, kua thukhen dingte zong om lo. A om mingmeng hi ve. Ahi hang Khristian thu, Jesu thu i theih ciangah, a hihte a hoih lopi, Pasian deih hi lo maw i cih ciangah, ahi hang la duh ing e. Ahi na, kidona hong om lian ta hi ve. Jesu deih taka i let ciangah kidona a kipanpan ahi ve. Kidona tengah bei hi zenzen lo, Jesu sungah i om teh kidona a kipanpan. In sianthona kikal, sianthona kal i suan ciangin kidona tawh hong kidim hi ahi ve. Bang hang, i sungah Jesu i deihna tawh i kalsuan ciangah, hong mudah mah na om, Hong nawngkaisak nuam mah na om, lungduai a i thuak ding pawlkhat na om ta. Heh lo a, phunse lo a i om ding pawlkhat na om ta. Tua gal teng kido to ding hi ta hi, kha deihna le taksa deihna. Tua hi bang mi tampi takin dena telkhial i cih pen hih thu nih. Mimal tui kiphum khit cianga kha tawh kidim ta, i mimal deihna teng si ziau dingin ah a phul kik ngei nawn lo ding sa. Phul thei lua, tui kiphum hang zong bangci. Meitei gu in kiam thei. Aina, Meitei gu in kiam thei. I hihna khempeuh a siangtho pah ding sa in ah, kha in ah makaih lel ding, aman hong sem lel ding kisa hi ci. Tua bang hi loin a tawntungin kibuaipih mahmah hi. Jesu i sungah hong om cianga a hoih le a hoih lo, dawimangpa na om khawng tuan lo, a hoih le a hoih lo hong kitawng ahi ve. Hiah Jesu mahmah in zong na do hi, den a i gen pen maw, Jesu mahmah in zong na do hi. Hiah kitui phum khin ta, nung a i gen pen kongkhak a lut khin ta hi ve. Ei mimal deihna si khin ta, Topa nangmah tawh ka leitung pian ngei nuntakna vui nuam ngei ci, vui si, nisimin ah Topa kei deihna hi ken la, nang deihna hi hen i cih cianga bangci, ei deihna zong hong dawk lutlut zel. Aina, vui khin hang ci taleng ei deihna zong dawk lutlut zel in, hih kha deihna, taksa deihna, Pasian deihna le taksa deihna teng koi hi zaw ding, khentel ding hong om ta. A tawntung a Topa lungsim siangtho hong guan in cih det kei hong kul. Khatvei thupiang ding hi lo, lungsim siangtho hong nosuahsak in, hong bawl thak in, hong dim kik in, hong honkhia in, cih teng sawp siang in, cih teng cih det kei kul. Tua teng i neih cianga bangci, Jesu in i sungah sianthona hong nei ding. Hih pen a khawl ding hi lo ahi ve, i sih donga a khawl ding hi lo. Khatvei zingsang khat a deihtaka thu na nget pen kal khat a kikhom ding hi tuan lo. Nung nipi a na antan zenzen hang, tu kala lungmuan a om hi zenzen lo. Zan ni a na upna pen tuni a dingin bangci, khamuanhuai om lo ahih cianga kithakpat, zingsang sima kithakpat ding ci i gengen pen tua hi ve. Tua ahih cianga hiah ensuk pak leng, Adam i a tuk ma, a mawh ma in ah bangci hiam cih leh, haih mai ci in ah, lo mai ci in ah, i lungsim in ah Pasian thu lunggulhna, Pasian tawh kizopnopna pen hih a san ahi ve, mawhna a ma pen. Thu hoih, Pasian tawh kizopnopna, thu hoih, thupha deihna pen hih a san zah a om ahi ve. Ahi hang hih a blue, a van, a dum pen taksa deihna ci ni in ah, an ne taleng hoih dih ven, hih singgah bangzah ka ne ding hiam? Ka lawmnu ngai sing, it sing e, cih ngaihsutna lower mind ci in ah, lungsim hih ei lunggulhna teng ci ni maw, lunggulhna a tawm zaw ahi ve. Ahi hang Adam in mawhna hong bawl khit cianga, Adam le Eve hong bawl khit cianga kilumlet lian. Pasian lunggulhna, thu hoih thupha lunggulhna pen hong tawm mahmah in ah, taksa deihna, emotion, i lungsim lunggulhna, i duh i deihna teng hong khang ahi ve. Tua hanga ei le ei siangtho tawm thei lo, mawhna om khit ciangin ah. Hih ta Rom a lian 7 a neu 23 pan, Rom a lian 7 sung i et ciangin ah thukham nih om, buaina om, Paul in tu laitaka nang le kei buaina, piangthakna dinga kalsuanna. Ahi hangin ka pumpi nate sungah thukham dang khat na sem ka mu hi ci. Thukham dang khat a cih pen bang thukham hi ding hiam na ngaihsun le? Ka pumpi sungah thukham dang khat in na sem hi. Tua thukham in ka lungsim thukham do a ci. A neu 22na ah kha thukham le mawhna thukham, ahih kei leh sihna thukham ci ahi ve. In, hih tengah a dang khat in ama deih pen bang ci, a lungsim sungah a deih thukham pen a taksa thukham in ah do mawk ahi ve. Do hi. Kei pumpi nate sungah, mawhnate sungah hong koltangsak hi. A lungsim in Jesu zaza, Pasian ci kei. Ahi hang a zongsat ngeite, a hih ngeite, a pai ngeina mun ahih cianga va bang kek ding, hih pak ding, tua ci ding, tua ci ding. Tua teng a lungsim sungah a ngom om ta ahih cianga Paul in bang ci, ka sungah thukham dang khat om hi ahi ve. Tua ka lungsima ka lunggulhna a hoih a do thukham dang khat om hi. Tua pen piangthak i kipat cianga hih pen hong om ahi ve. I lungsim thukham le a dang khat thukham i cih pen taksa thukham ahih kei leh sihna, mawhna thukham, thukham nam nih nunga i gen mah banga tuate gel i sungah hong kido ta ahi ve. Jesu khawng Pasian khawng kin kei leng i ut ut om ding ahi ve. Mate 24 a neu 41 ah, Topa Jesu in tua teng mah thei khol ahih cianga, hih tengah a lam pia hi ve, a lam. Khemna na thuak loh nadingun thu ngenin, bangci, lungmuangin ihmu un, ahi na. Thu ngen dingin bangci lai ding? Kigalging ding hi lai ve. Paul in galdona pen bang tawh gen teh, Rom ah galkapte kizepna tawh gen ahi ve. Efet a lian 6 sung a neu 11 pan simsuk leng bangci ahi? Hotkhiatna siklukhu bangin khu ding, upna awmdal a dal ding, ahi na. Namsau, Pasian i thu namsau tawi ding hi lai ve. Lungdamna thu, dikna kawnggak a kak ding, lungdamna khedap bulh ding ahi ve. Pasian in kei hong lungdamna, upna awmdalte a vek khempeuh ah galkap kithawi a, Efet a lian 6 sungte simsuk leng Paul in gen ahi ve. Topa Jesu in hia bangci, thu ngen ngen unla lungnuam un, lungdamin kipak un, khitui naptui luang un hi lo. Thu ngen ngen unla kigalging un, hi san lai ve. Bang hang kigalging ding? Na galpa uh dawimangpa in a hawk thei humpi bangin a hun tom lam thei lua in na sem hi. A teelsate nangawn a ngah nadingin na sem ci ve. Bang hanga en khan lo ding, khan lo ding, Jesu hong pai ding nai thei. Hurricane te zong leitung tuamtuam, sihna manna, accident te a tuamtuam thei. I nuntakna in bangtan zang ding thei lo. Zing ciang kikhawm ning ei cih pongmawk hang, den ciang lampi ah bangci ding thei lo. Tua hanga Topa Jesu in bangci, thu ngen ding bek hi lo in ah kigalging ding hi. Bang hang? Lungsim a ut hangin, kha a ut hangin pumpi thanem hi, ahi ve. Tua hi kei leh dawimangpa in hong la ziau ding hi aw, lungmuangin na om laitakun. Tua pen Kha Siangtho huhna i kitangsap dan, nakpi taka hih kha huhna i kitangsapna pen hong phawk thaksak ahi ve. Thungetna i cih pen Topa kiangah ki-apna, ama kiangah thathak lakna ahi ve. En zawka dan khawng i neih hang. Hiah Adam le Eve mawhna hong bawl khit cianga, mawhna vangliatna pen hong khang mawk ahih cianga, tua in lungsim teng hong luah, lungsim teng hong luah ciang tua in bangci, Pasian hong langpangsak ahi ve. Pasian hong langpangsak. Mawhna hong om khit ciang, khatvei na mawh khin lecin, na mawh lecin, khatvei na mawh cil ding kisuang sam e. Zum pian. Nihvei, thumvei a tawpna teh ngei na seh ta e. Kilangpang ta. Tua ciangah hiah Pasian langpang ta ahih ciang, mawhna vangliatna in lungsim hong luah ciang Pasian langpang ahih ciang, tua Pasian langpang pen bangci, si dingin ah a suah kik kul ahi ve. Tua hangah Topa Jesu in Nicodemus kiangah a suah kik kul hi. Hih mawhna vangliatna khang lua ahih manin tua sisak dingin ah na suah kik kul hi. Ka nu sungah lut kik ding ka hi hiam, lawmpan ci pah phingpheng ven maw. Ahi na, i sih ding bang hiam, suah kik kul ahi ve. Taksa deihna teng si a, i suah kik kul. Hih tegel a kilumlet hong kul ahi ve. Ahi na, hih tegel hong kilumlet a kul. Tua hangah Topa Jesu in, lungmang kei un, note lungmang kei un, Pasian um la, kei hong um un, a cih pen en upna tawh Topa in hong zawhpih ding hi ci-a i neih kul. Vantung tun nading bek a ngaihsun lo a, tuni-a i nisim nuntaknate zong zawhpih ding hi ci-a khamuanna, lungmuanna i neih ngiat ding. Rom a lian 7 a neu 25na na zom suak lai-in ah, i Topa Jesu Khrist tungtawnin Pasian tungah lungdamna om ta hen. Tua hi a, kei mahmah bangci, ka lungsim sungah Pasian thukham nasem ka hi hi. Ka lungsim bel hoih ngiat. Kong hehsak khak hang. Ka pau khong ka tuah loh bek hi in maw, kei ka mi ki mahmah. Tua pen i Khristian nuntakna tua om ahi ve. Ka lungsim in Pasian thukham bangin a na sem a, ahi hangin mawhdim ka pian ngei sungah mawhna thukham nasem ka hi hi. Ka taksa ah pen mawhna thukham i nasep hi in, ka lungsim pen Pasian i thukham nasem hi. Ka lungsim a le ka taksa bang hiam zong thei zo keng a cih kei ve Paul in. I thei zo hia i Khristian nuntakna? Tua a om ciangah nang pen mi piangthak a, a thak a kipan na hi ve. Tua banga kitona, boxing cih dana na lungsimah a om kei a, hoih kisa den kei. Siate zong a tua ci lel vele. Upate zong a tua ci lel vele. Na cih lai siah pen nang a dia bang ci? Kikhelna om lo, thaksuahna om lo, Jesu sungah sihna om lo ahi ve. Tua hi cianga Paul in ah a piangthakte ah Rom a lian 8na hong tun cianga, Rom a lian 8 a neu 1na sungah bang ci? Jesu sunga omte adingin bangmah mawhpaihna om lo hi. Ahi na, a neu 4na bangci, tua ahih ciangin mawhdim pian ngei banga nungta hi lo. Eite pen bangci, i lungsim sungah mawhdim ngaihsutna tawh a nungta hi nawn lo hi hang. Ahi na, dawimangpa khemna tawh nungta hi nawn lo a, i lungsim sungah Pasian i thukham tawh a hoih tawh a nungta hi hang. Kha deihna banga nungta eite sungah thukham i kalhna thuman a tun nuntakna gen ahi ve. I lungsim sungah mawhdim lungsim hi nawn lo. I gengen pen zan ni a i gen, mitsan gialgual loh ding bek ei gul hi lo. Zu dawn loh ding, ihmut cim lo a om loh dingte, ihmut cimsak dingte, TV et et loh dingte a zungpi hi in, mitsan lo ciang lel pen a thupi hi lo. Ahi na, i lungsim sungah mawhdim lungsim pen paikhia ding. Ei tha tawh i thei lo, Jesu tha tawh. Kha deihna tawh, tua bangin a nungta hi leng, thukham i kalhna pen kicin zo ding hi. Kha deihna le taksa deihna kikal kidona a kipan ta hi. Jesu i san a, kei si ta ning ei. Jesu min tawh tu-in ah tui kiphum in ah, Jesu min tawh thathak hi ning ei i cih ciangin ah, dawimangpa hong lut in ah, kidona hong kipan. Bang hi guai, khat, nih, thum sim dih ni. Nang kia, nang le nang kimuang kha ken. Na theihna in nang hon lo ding a, na telna in nang hong zawhpih lo ding a, Jesu bekin hong zawhpih ding ahih manin huhpa a kitangsam na hi hi. Na theihna in nang hong lausak zaw ding a, Topa hong huh o cih zaw ding ahi ve. Pawlkhat a lau thei lo ten mawk hawl in a ut bang vua om in, kum 4 khawng huih mut ding khawng hih ciangin lau thei sa ne. A zen mah maw cin. A thei khin ten bang ci. Hih tua ci leng ci lau duai cia US ah thukhun vive tai ciangin mi inn khawng ak, ei lam khawng dan le ak gu ziauziau ci bang om thei lo e. Mi na, mi huang kikan thei lo. Mi huang a mawk pai limlim khauh lua a thei ten na lau mahmah. Zukham a mawtaw hawl khawng a thukhun a thei ten na lau mahmah. Thei lo ten bang ci. Ut bang a hin tuakin kinungsik. Hih tengah bang ci. A thu thei ta, a lauhuai dan thei ta, dawimangpa a gitloh dan, a khum taka hong zol dan thei lo ta hi cia bang ci. Topa nang na ompih kei leh, nang tawh pai kei leng ken hi zo lo ding. Huhpa kisam lam nakpi taka phawk hi. Tua bangin i om ciangin ah buaihuai lo ta, i Khristian nuntakna sungah bang ci ding, a kisam tam lua hi lo maw? Nek le dawn kidawm ding, lungsim ngaihsutna, gamtat luhek, silh le tente a kipan, Pasian a le dawimangpa gawm zau ta. A tua teng khempeuh i kidop ding hong kul ta. Tua bangpi hih banga mawhdim lungsim tawh Pasian koici banga ki-ap thei ding? Lungkiat thei ding tampi tak om, Pasian tungah ki-ap ding i lunggulh hanga bang ci. I lungsim thanem, kizawhna thanem in ah zawngkhal a om kei ta. I Khristian nuntakna bang cih nawn ding tua? Lunghiatna tawh kidim lailai. Mawhnopna, lungsim zongsatna tengin hong kai. Neh a thakte, neh thak a mitte, a etnopte, a lawnnopte, a painopna teng, tua teng hong om veve. Tua pana bangci suahtak ding? Pasian koi banga lungsim takpi tawh ki-ap thei ding? Tua kipan hih nawn mahmah kei ning ei, kum thak hi ta hi ven ci. Kum khat bei kibang kik, a kamciam teng zong bei. A dang a bangci kha nih kha thum zong khom lo ci. Lawm le gualten ciamnuihna hong nei lailai. Kisuanna, lungzin nading bekbek tawh kidim ta. I kamciamte, i tup i sawmnate sehnel bang lel, mutkhiat bang lel ta. Bangci ding? I ngaihsutnate ei zong uk zo nawn lo. A tawpna cianga a sungpi ding maw, bangci ding maw ci hong om mai ta. Lunggulhna le i ngeina luite bekbek i lungsim sungah hong luai. Man sunsun leng i mawhnate in hong kai kik, i lungsim siatnate, mi hong hehsaknate, thangpaihnate, tua teng bekbek hong om kik. Tuate pana bangci suahtak ding? I bilkha kiza, i thangpaihnate a kipan hih bangin ah ciampelin a gina lo i nuntaknate i et ciangin ah, aw, Pasian zong sang zo nawn tam maw ci-in ah lungkia in ah ki-om thei i nuntakna sungah. Hih bang nuntakna pen bangzah takin haksa hiam? Lungsim pumpi tua bangin a thanem ciangin ah Topa Jesu in bangci hi, Mate 11 ah, tua banga lunggim ka kiangah hong pai in, tawldamna kong pia ding hi. Na lung a gim kei le maw, Jesu kiang zuat theih nading om lo. Tua lunggimna hong om cianga Jesu awnemte kiza ta. Hih tengah i ngaihsutnate bangci kisiacip nading om nawn, om het lo hi ei. Tua bangin na om hang bangci, lunggim mite aw, ka kiang hong pai in. Kisiacip lo ding hi hang, thathak la ding hi hang. Na lung uh a kham ngei hia? Hoih sawm ta lecin khial. Na lawmte thukimsak nuam lua, na lawmte thapia nuam lua, gen khial, min na za khial lailai. Nang a lawp penpen, Na lawmte lawp loh suah, pawi sim ding kisa kei, kam khat kipaukhial, la pawl kisa nawn lo. I pai lai lawp mahmah hun ciang kammal khat ah mihing kicin loh dan ahi hang a bang ci, hong kinusia cip lo hi. I siatcip nading om lo hi. Lametna om hi. Ei a ding a bang ci, i teel ding bek kitangsam. Nang le ken hanciam sawm kha hiang. Hanciam lo ding. Topa nang kong teel hi. Topa nang kong teel hi. Nisim na i kalsuannate ah ken Topa ka teel hi. Jesu ka teel zaw hi. Tua lungtang ahi ve. Amah na teel le pen aman bang ci ding? Na lunggulhna, i khensatna, vangliatna pen dena power of choice ci ve, ei pau a bang hi a guai. Power of choice cih pen i teelna i bang ci, teel theihna vangliatna ci mai dei a. A thupit dan, zing ciangin ah nai 2 kituah lian ding, zingsang tung nai 2 lap zo ding maw cite, a ci pianpiante thei khang maw, lap zo ta a ci pianpianten ama khawnga tung seisai kei leh hong lap lo takpi thei ve. Lap ni ei, zing ciang nai 2 maw? Ei, tua na khensat lian pen alarm na koih hang phot kul lo, alarm ma kitho ahi ve. Bang hang? Power of choice, i teelna, i vangliatna, i sisung, i lungsim, i sazang khempeuh kizel ta i ciang nai 5 tho ding lo theih lo a, pelh lo theih lo a na hih lian ciang a tua khempeuh a chet kipian a, a om ziau ahi ve. Tua na teelna bek a vangliat dan. Den ciang mahmah zong, na off day ni khawng mahmah zong na sin leu cin, bang hun a tho ding thei lo na ci leu cin, nai 5 hong sat, na sem leng kitho ta mah dih ven, lum. Nai 6 tho tam maw ci. A hih luat ding zong om kei ci. Lum leuleu. Nai 7 hong sat, tho ta leng hoih dih ven ci. Ngaihsunsun. Khensat nai lo hi lai ve. Nai 7 sat. Tua le a theih lo ka, a nai 8 mang na hi ziau hi lo maw ci. Tho leng hoih lo dia ci. Hi mah ve aw, tho leng hoih dih vaw ci. A phone man phei san. A phone a lawnlawn le nai 10 sat ziau, aw la dawng khat khawng bek a ngai ka kicih leh ci lailai. Khensat lohna in ah na hun tampi tak mawkna paisak dan. Khensatna bek a kitangsam ahi ve. Jesu bek i teel ding a kitangsam bek ahi ve. En i hanciam tangtang ding ahi het loh dan. Na lunggulhna in bang ci? Sim dih nei guai, khat, nih, thum. Na lunggulhna in khensatna, teelna le nuntakna uk hi ahi ve. Tua na lunggulhna pen hoih kei na cih leh, Topa, hih ka lunggulh hoih kei, pheksa, warning pepa, hoih kei ci-a na khawl kei leh, na thangpaihna ahi zong na hehna khat na ngaihsut lian cianga hoih kei ci-a a chetpia, Topa hoih kei ci-a amah na koh lian kei leh, na hehna khat ngaihsun lecin a zen mahmawh tua lai. Hong kizomzom ding, hong kizomzom ding ahi ve. Tua hi cianga tua na lunggulhna in ah na khensat ding hong neisak mawk ahi ve. Na lunggulhna in teel ding le teel lo ding hong neisak ahi ve. Na nuntakna zong kilamdangsak ahi ve. Tua hanga lunggulhna a nak thupit dan. Na khempeuh pen lunggulhna tungah kinga ngiat. Na lunggulhna tungah kinga. Tua ahih manin Pasian in mihing tungah teel theihna i vangliatna hong pia hi. Power of choice eite tungah Pasian in hong pia hi. Tua pen en, ama i kha i makaihna. Isaiah sungah i gen, na nung lamah hih lam tawnin, hih tawnin, hih tawnin hong kici ding hi a cih pen. Aman hong theisak ciangin, tua pen mihingte in bang hi ding, exercise ei pau bang a le guai. Tua na lunggulhna pen nang le nang in bang ci ding, na cin ding kisam ahi ven. Na lunggulhna a hoih dinga exercise bawl ding. Ka lunggulhna pen Topa ka ahap kei le, ka lunggulhna pen Jesu ka ahap kei le piang thei kei cin exercise na bawlbawl ding ahi ve. Na lungsim pen nang le nang kikhel thei ngiat lo. Bangzah taka lungsim kikhel thei lo hiam cih leh, den cia en lai leng, Pasian tungah zong nang le nang muibun takin kipia thei, na kipia thei kei hi. Ahi hangin bangci, ama nasem dingin na teel thei hi. Aw Topa, hih leitung haksa ka saknate, kei hih leitungah nungta dinga hong teel hi lo a, khamgam nuam manawh dinga hong paisak hi lo maw? Nang a dinga ka sep ding bang om hiam Topa? Nang a dingin tun ka sem ta ding hi. Ka khut sungah bang om hiam? Ka ban sungah bang om hiam? Ka inn sungah bang om hiam? Ka khuak sungah bang om hiam Topa? Nang a dingin bang hiam ka sep ding? Tua teel thei hi ve. A teel ding bek. Tua na lunggulhna pen Pasian pia thei. Nang le nang Pasian tungah kipia thei lo. Ahi hang Topa, ka lunggulhna nangman hong tang in. Ei le ei Pasian kiang kipia thawm thei lo. I lunggulhna Topa nang hong la in, cih ciang bek a kipia thei hi ve. Ka bizu hong pia nuam mahmah ing. Ahi gol lo mahmah, ko innkuan in dom ding zong hi thei lo cia. Na deih le hong la mai o i cih dan e. Na thei uh hia? Khatvei cia ei le ei Pasian tungah kipia thei ding kisa hi ve. Kipia thei lo. Topa, ka nuntakna hong la in. Nang a dingin hong zang in. Ki-apna pen Pasian a dingin kipia thei bek ahi ve. Mihing i sep theih bangmah om ngiat lo, Pasian muang dingah, Pasian tungah ki-ap ding cih bek a piang thei ahih dan. Tua hileh amah in bangci, ama hoihna tawh kizui-in, ama deihna bang a sem nuam ding a lunggulhna hong guan ding hi. Philippi a lian 2 a neu 13na phawk uh hia? A hoih ama deih dan a lunggulh thei dingah Pasian in lunggulhna hong pia ding. Amah i cih ciangah Pasian gen lo, i lawmte kiang khatah, mihoihte kiang khat zong kihawhhawh leng, ama i hoih dan, ama i siam dan, keyboard siam khat kiangah va hawhhawh leng, keyboard thu kinei in, kithei in, a keyboard teng a hoihhoih mah le kideih thei e. I hawh munnate kiang, i zuat munnate a pen hong huza pai ve. Tua hileh na pian ngeina khempeuh Pasian Kha Siangtho in bangci ding? Hong uk ding hi, ahi ve. Bang hang? Nang kiphal luta hi ve cin. Nang a baihsa a nem dikdek a na suang lungtang pen satak lungtang a nang na lunggulhna khempeuh pia ta na hih ciangah amah in ah nang hong uk thei, hong makaih thei a, na tup na sawmna khempeuh pen Topa bek hi ta. Topa deihna bang bek hi ta. Ka pau zongin Topa minthan nading ahih kei leh pau lo ding. Ka sem zongah Topa minthan nading ahih kei leh sem lo ding. Topa dingah ka sep kei leh sem lo ding. Hih naupang no nangawn tungah na bawl uh kei tungah hong bawl hi cih na lungsim sungah om ta ahih ciangah siapite ciah zahtak deuh. Aina, uliante uniform hong kisilh ciangah lau pha deuh, zahtakin pi bawl deuh, tutna sangah tusak pha deuh, ci hong om nawn lo. Bang hang? Zani a i gen, i lawm ngaihte ui nangawn ki-itpih ci veng maw? Tunah i it Jesu hong hi ta ahih ciangah Jesu in lungkim taka hong bawl hi zen ahi. Na muhdah mahmah khat zong a lungkim taka bawl hi zen ahi ve. Aw Topa, ken it nuam ing, it thei keng ei, na cih ngiungeu de lungsim siang taka. Tua hi leh aman, aw, ama bawl dante, ama hehpih dante, nang hong hehpih dante hong lui khit ciangah na muhdah mahmah haizan nuam ing na cih khat zong ka laisai, ka it penpa, ka belh ka muan penpa hi, it mahmah khat hi mawk lo maw cia ki-it thei ding ahi ve. Tua i gen thu teng a kiciana na sim nop lai vua le hiah Step to Christ sungah na sim leu cin nak zak nop hi ven. Kei a gen siam lo, a gen siam lo. Khazih kiang zuatna laibu na sim leu cin tua kei genna sang zak nop zaw inah na khitui luang lai dei ve. Tua ciangin na lungsim ngaihsutna na deihnate uh bangci ding? Pasian tawh hong kihual ding hi ci hi ve. Laimai 47 ah. Tua i gen teng a zaidan, a zaidan. Tua pen Paul in aw, hiah Rom a lian 8na sungah hong gen ahi ve. Rom a lian 5na ciang bel thei hang mate, hehpihna thu teng hi ahi ve. Plan of salvation, grace of God, Pasian hehpihna teng ahi ve. Rom a lian 1na pan 5na ciang pen nang le kei lam pan bangmah om lo ahihna Paul in lametna hong piakna thu. Rom a lian 6na ciangah bangci, kongkhak a lut ding, si ding, kituiphum ding aina. Rom a lian 7na sungah tua bangah ahihte bangci, kidona, kha le taksa kido, tua den a i gen phengpheng teng a om ahi ve. Khial phangphang mai ding aina. Paul uh nak khialh ngel lo hia, na ci uh hia? Pasian a le dawimangpa tel lo. Pasian in tua bang zuzen lungsim takpi tawh nang sem mawk. Kei hong thei lecin nang sem ding na hi teh. Paul uh aw, bang hangin kei hong bawlsia na hiam? Ci ngeu zen ahi ve. Hia tangah mi a bawlsia sia Jesu in bang hang kei hong bawlsia na hiam? Hilh ngeu. Aw, hi mawk maw Topa, bang hih ding ka hiam? Peter i thugenna na phawk uh hia? Peter in thu a gen ciang mipite in bang ci hi? A lungsim uh vut inah bang hih ding ka hi uh hiam? Paul uh in zong Jesu in a sap ciang, Topa, bang hih ding hong deih na hi hiam? Tuni a nang le kei zong i pianthak leh Topa, bang hih ding hong deih na hi hiam? Zite, innkuante, pasalte vak ding bek a Pasian in hih leitungah a nungta ding a, hih ling lakah, hih buaina lakah a nungta ding a hong deih hi lo. Aina, ama gamtang zai nading a, hong pai mengmeng nading a a nungta ding a hong deih. Hih pian ngei mawhna banga nungtate in tua pian ngei deihna bekbek ngaihsut lunggulhin nei hi. Tua ciangah tua lunggulhna, na lunggulhna a thupit dan. Ahi hangin kha deihna banga nungtate in kha deihna bekbek lunggulh hi. Ei ciang i lunggulhna a thupit dan, i lunggulhna Topa tungah i ap nak leh maw, na ap ni ni in ah tawldamna na ngah ding hi. Topa in hong kamciam hi. Tua dingin Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Taksa deihna lungngai ngai kei in. Hehna khawng lungngai ngai kei in. Lunglenna, khasiatna khawng lungngai ngai kei in. Na cin tuiguh hong tepkang ding hi ci nai ve. Tuate lungngai ngai kei in. Eite hong awh awh pen tua lunggulhna i lungsim sungah, aw, lungleng sing, ka nu om leh, ka pa om leh, ka tua hi leh, ka tua hi leh, tua lai tua zen mahmah, nak heh sing, tua ci sing, tua ci sing, tua na lunggulhna teng, na lungsim sungah om teng, a hoih lo teng na ngaihsutsut leh nang pen, dena Paul in a gendahna, thangah hong awksak hi ahi ve. Tua pana suahtak ding Topa Jesu in, na lung a gim leh hong pai o, hong ci hithiat ahi ve. Aman kong kiu. A nang hih lo. Kha deihna lungngai ngai ding hanga, kha le taksa deihna koi zaw cih i teel kul hi. I ngaihsutna hih hoih kei na cih leh, aw Topa, ka ngaihsut hoih kei kha hi Topa, a hoih ngaihsutna hong pia o ci lecin, la bang hong suak zen hi ei. Na sin leu cin, na ngaihsut vet loh la hoih hong suak zen ahi ve. Na lungsim sungah a hoih pha lo khat na ngaihsut khak lian leh, pheksa, khawl ding, ngaihsut nawn lo ding, cin Topa, ka ngaihsutna hong khelsak o cin, amah ko lian lecin, la hoih hong suak ahi, lungnopna hong suak lian ahi ve. A nak thupit dan, la siamte ahi zong, Lai Siangtho tam lot ngahte bang a thupit dan pen bang hiam cih leh, tua hun cianga i lot ngah teng, i Lai Siangtho theih teng hong suak pah phengpheng ahi ve. A lungdam huai dan. Pasian in hong koih khong het lo, hong nusia het lo. Na duh khat hong om ciang, sep ding khat peuh a om ciang, nang kiang a om ciang, nang kiang a om cianga na gamtat pen a thupi penpen hi ziau. Kuaman hong muh lohna ah na gamtat pen, tua pen ah na lunggulhna Pasian ap maw, ap lo? Nang kiang a om ciang, aw Topa, ka deihna ka sisak hiam, ci-a ama tungah, Topa tungah i kiko det kei ding ahi ve. Mi lakah bel hoih ding baih zaw deuh na ci uh hia? Biakinn sung khawng hi lailai leh hoih ding baih zaw deuh e, i heh zong biakinn sung hi sam in. Inn puai peuhmah leh, ai kei tualpi khat hi peuhmah, ka gam mi peuhmah leh maw, ka khua hi zen lei te, lau pian hi lo ding maw. Khua khawng hi peuhmah leh maw ci, tapkual han a cihte na za uh hia? Pawlkhatte in, khua hi peuhmah leh maw ci kei pong maw, a lau mah ne. Ui in bang ci ei, hong tot leh hong pet lo. Ai na, hong tot kei leh bang ci, hong pet. Nak ngap sing a cicite bel a ngap lo ahi ve. Hih taktak leh tai ding, a meikhup a tai ding te pawl ahi ve. A hiang a bek bel i sam ken cin maw. I cihnopna nang kiang a om ciang, na lunggulhna Topa in ap tangtang ding thupi ngiat. Tua hi kei leh kipaikhial thei. Tu laitak, tu khang huna mi piat i cihte pen a vak ngei lo teng hi zen ahi ve. Mi piat. Kei neu lai ciangciang a mi piatte pen guitar tumin lamdung teng a vak in a la sa in, ya mi teng kiang a hoih in, tua teng mi piat. Tu huna mi piatte bang vak ngei lo, inn sungah om cip teng mi piat hi zen ahi ve. Nu le pate in i theih dingah a lauhuai mahmah hi ve. Ka sangkahpihte khat in ah bangci hiam cih leh a tate uh pen nitak nai 9 ahih nak leh a computer a phone teng uh a nu a pate khan ah apsak. Zingsang a thawh uh cianga pia kik. Tua dana na hih kei uh leh a gu i dawn ciang kha mahmah ding ahi ve. A gu i dawn ciang kha mahmah ding. Internet sum bei a kila, et ding tampi tak om. Tua hi ciangah i it le bangci ding. Ellen G. White in a gen ka cih dana, na muh lohna ah computer zatsak loh ding. Nupa nangawn, nupa nangawn, na lawmpa in nang muh lohna computer a zat leh phal lo ding. Na zi in nang muh lohna computer a zat leh phal lo ding. Tua zah ciangah leitungah sia hi ve. Suak taktaka computer i neih leh leng la khanah koih ding, mipi muhna om ding, tua zang ding. Tua zat kei leh hih loh ding ahi ve inn sungah. Tua ciang pen nu le pate in i inn sungah tua lungsim, tua vaipuak pen i koih, US ten privacy cin thupisak ahi ve maw. Pate i privacy zong, nute i privacy zong om ding. Thusim, inn sungah thusim a om nak le tua pen Guta buluh hi ta ei ve. Innkuan nupa a buaina a tamzaw pen phone nei, ahih kei leh computer, zi in lawmpa a theihpih lo, lawmpa in pasal a, zi a theihpih lo. Tua hi cianga computer, internet cihte khawng, smartphone khawng, pawlkhatte naupang no no in tawi kei ve, la ngaih nading, laisit nading ci kei. Tua lo a zong kipil mai ve aw, na ci uh hia? A leitung level a i pil ve va kei zong in ah, smartphone om lo a, a kipil ahi ve. Smartphone hong theih uh ciang bang ci, lai lot ngah nuam vet lo. Lai Siangtho lot ngah ding hong haksa sa ngiat. Smartphone a zang le a zang lo na en ziau leu cin, no theih ding na hi uh. La bang lot ngah khawm ding cin ahih leu cin. Tua cianga PowerPoint khawng i zat pen a hoih ngiat lohna, kilot ngah thei lo. Bang ci le kiciamteh thei lo, a mai kibang gai mawk ahih cianga. Labu zang leng pen bang ci, kilot ngai ve. Kei bang laivuanna ol ka sak mahmah pen, ka lai ka gelh cianga, ka lungsim sungah om in a gei khawng ahi in. Tuni-a hih tengah thugen dingte zong ken, hih ka computer sungah ka koih khit ciang hi a file ken print sitset in tua ahi in. Ka gen ding cianga, tua ciang tung tai ngei tun tua hi, tua a gei a mak ngei ciamteh ngei ci. Hih lampang hi, hih lampang hi, a tung deuh hi, a nuai hi, a nawl hi, a kiu hi, ci i lungsim hi veka lot ngai e. Labu zong tua dan ahi ve. A labu in na tawi ngiat leu cin, la nambat tua zah cih le i mitkha tak lampang hi, ahih kei le vei lampang hi, cih om ahi ve. Tang tua zah hi, a nuai a, a solfa om lo a, a om om ei cih dan e. I mitkha in tua khempeuh lot ngai cianga, PowerPoint i hih lian ciang pen pawlpi mi la lot ngah om lo. Tengawm cik hong kimek khial le a la bei. Tua pen technology i ci dih a, tua i gu ahi ve. Tua zah cianga i pawlpi sungah kilang ahih leh tua innkuan sungah zangzang pen kisiat vat a i hih ding ahi ve. Ko kiangah cih dana a thaute pen i veh kul hi ci. A cinat mah a thaute pen veh ding hi ta. Cina khin le genak lua, khatna le khat ci, khatna le khat ci. Tua cianga a thaute pen veh ding ahi ve. A nat ma i veh khol ding ahi ve. A nat khit cianga nek zawh loh ding cianga ka khuapihte khat uh bang ci hiam cih leh, lupna tung ngak ta, bangmah zong ne zo nawn lo. Tua le a nu in, Thawng aw, na duh awm hiam, bang duh na hiam? Ak go ding hiam, bang duh na hiam ci. Lawmpa zong a duh lai-a kici khol lo. Ahih cianga a sungah thangpai pian ahih cianga gungi a suang pak lunggulh ing ci. A nek zawh nawn loh ding ciang, ak go ding hia, i ak kum khawi pen, i ak khawi pen go ding hia ci a, lawmpa bang ci. A duh lai-a kigawhsak lo ahih cianga gungi a suang pak lunggulh pen ing nu aw ci. I nuntak lai, tua i zat lai sungah nidang ciangah a gu i nek ding ahi ve. Mi tampi tak bang hangin a thau kap in, bang hangin a US ah mi tampi tak biakinn tung lo hiam? Bang hang hiam? Aina, nang le kei in i phut toh ding hi in ah, inn sung pan i kisek kei leh, inn pawlpi sang tua teng a kikop kei leh, naupangte baih lo ding ahi ve. Nam thum a kikop kei leh, nam thum a kikop kei leh. Lunggulhna pen Pasian tungah bang ci, ap i cih pen bang dan hiam? Topa Jesu in hong gen ahi pen, lunggulhna pen Pasian tungah ap cih pen koi dan? Na mit bang ci, khelkhia inla, na khut in hong mawhsak le bang ci, Satan in cih tawh gentehna hong gen hi. Pasian tungah ki-ap i cih pen koi dan na khia uh a? Pasian tungah ki-ap cih pen tua dan hi. James a lian 1 neu 13 pan 15 simsuk leng, Pasian in kuamah zet lo hi ahi ve. A bulpi pen pa James in, Pasian in gitlohna tawh kuamah zet ngei lo hi. Amah in gitlohna tawh kuamah zet ngiat lo cih pen hih James in gen phapha, gen phapha ahi ve. Khat in zetna a thuak le Pasian hong zet hi ci peuhmah kei hen. Gitlohna tawh Pasian zet ngei lo hi. Ahi hangin mi khatpeuh ama gitlohna bang ci, ama gitloh lunggulhna in kai a ci. Na khawlsak kei leh na gitloh lunggulhna in hong kaih ciangin a bang ci ding? Hong zol ciangin ah zetna a thuak na hi hi. Tua hi ciangah na gitloh, a hoih loh lunggulhna om leh Topa aw na cih pah kei leh tua hong gai ding ahi, hong zol dingin ah tua zetna thuak ta na hi cia bang ci. Tua lunggulhna a gai khit ciangin mawhna suak a, mawhna a picin khit ciangin Sihna suak hi. Tua ciang na lunggulhna gaisak man lo ding. A hoih lo khat na ngaihsut lian le bang ci ding? Topa, hong huh o. Tui kia ing ei. Topa, hong huh o. Puk dektak ing ei. Gaisak lo ding lunggulhna hoih lo pen. Lunggulhna nakpi taka i ki-ap ngiat kul. Ei lunggulhna lampi bekah mah kitawn hi ci. Bangbang hong kigen zongah na lunggulh kei le tua kong gengen hang, na lunggulh kei le tawn tuan lo ding hi ve. Gengen pong ve, na man ciang ko. Bem ka ci uh zong, zawl ka ci uh zong, pek ka ci uh zong, ko thu na ci uh leh tua mah a tawn ding hi lel na hi ve ua. A hiang i phawk dia bang? Galphual ah om gige i hih lam i kitel ding ahi ve. Galphual ah om hi ve. Satan in mawh o ci-a hong mawhsak thei lo. Na ci uh hia? Satan in zong mawhna bawl lo. Hong zol le hong zol bek hi in ah, aman hong mawhsak thei lo hi ve. Pai, mawh hih ne. Cih banga dawimangpa'n hih hih. Hong hih thei tuan lo. Pasian in zong bang ci, a lam hong lak cih ciang bek ahi ve. Hia. Dawimangpa nangawn in zong hong mawhsak thei lo ahi ve. Mawhna bawl lo hong ci-a, mawhna hong aana bawlsak thei lo ahi ve. Tua hi ciang na zongsatna pen bang ci ding? Jesu hatna tawh i do ngiat kul ahi ve. Halleluiah. Ei hatnate ki-en lo ding, ei le ei ki-et ciang mawhna le gitna lohna teng tawh kidim lua. Jesu i et ciang hatna le hauhna le lawp nading vive, lametna vive tawh kidim ta hi ciang. Tua taksa deihna i cih pen bang? Kei a teh nading om ahi ve. Mawtaw bang i hawl ciang speed limit i et theih nadinga mi tam ven maw? Hi ta, taksa deihna koi dan hiam cih na kisit nadinga nang deih lo hong kigen a na heh ciang zadah ing tua a kigen limlim. Na cih le nang pen taksa deihna tawh a nungta luai zen na hi ve. Na deih loh khat hong kigen leh tua bang khong. Nungakte bang siam mah le kilawm maw? Ci pong mawk. Kimap pong dih nei guai. Ei le ei kikhel thei kei hi, gen pha kik lai hang mate. Ya, i kikhel theih loh zia nen di ve. Ya, Jeremiah 13 a neu 23 ah i lot ngah phial ahi ve. Ethiopiate in ah amau i vun khek thei hi lo, kam kei in ama gial khek thei lo. Gitlohna a zongsangsa eite mahmah in zong bang ci, a hoih i bawl thei ngiat kei hi. A hiang bang? Jesu hatna tawh, Jesu hangin, hong thatsak Jesu hangin na khempeuh ka hih thei hi. Philippi a lian 4 a neu 13. Tua pen ahi ve. Hong khel ding pen huhpa kitangsam hi hang, Jesu kitangsam hi hang. Jesu kiang pan ama Kha Siangtho hong sawl ding kitangsam hi hang. Tua hi ciang Pasian sila maw, taksa sila, koi teel zaw ding nang? Ya, Rom a lian 6 a neu 16na sungah a thu na manman i sila na hi hi. Taksa thu mang maw, kha deihna thu mang na hi hiam? Pasian deihna thu mang maw, dawimangpa deihna thu mang hi hiam? Tua pen a teel pen nang le kei hi. Pasian in hong zet hi. Singkuan laizangah singkung koih se kei leh ci se ken. Aina, David danin bang ci ding? Aw Topa, kei a khial ing ei, ci phingpheng ding hi hang, Topa in hong sang ding hi. Tua bangin ah a thu na manpa uh sila na hih lam uh thei lo na hi uh hiam? Ahi ve. A kikal om lo. Veilam ahih kei leh taklam, a laizang cih bang om lo ahi ve. Dawimangpa maw, Pasian ah a laizang cih bang om lo. Na teel zawkzawk i sila hi ziau na hi ve. Tua hi ciangin na lunggulhna bangbang hi ziau. Pasian ah na lunggulh maw, dawimangpa lunggulh, kua ap zaw ding? Gitlohna na lunggulh ap zaw ding maw, mi gitna na lunggulhna ap zaw ding? Tua pen nang i teel ding ahi ve. Kua sila ut zaw na hiam? A lai ci om lo hi. Hih tengah tanglai-in amau hih Paikhiatna hun lai-in amau a genna kum 6 khit ciangah silate a suakta ngiat ding ahi ve. Leitung kum 6 hong cing le bang a ci diam? Ngaihsun hia? Paikhiatna lian 21 neu 2 na sim leu cin, silate pen kum 6 khit ciangah a kum 7na suakta ngiat hi ziau. A hiang tua silapa a suahtak nop kei a, a sal a ut veve lai le bang ci, a pu kiangah suakta nuam nai keng ei, ka zi ka tate ahi zong suakta nuam nai keng ei ci-in a gen le a pu in ah thukhenna kiangah, thukhente kiangah paipih dingin bang cih ding? Amah in kongkhak mungah ding, a ding tukilh khat in a bil a vutsak ding hi. Tua ciangin amah a nuntak sung teng, a nuntak sung bup pen bang ci, sila suak ding hi ci. A bil kivut ahi ve. Bang hanga bil kivut kigen a le guai? A thu ngai ning ei, a thu mang ning ei, ka pu cih bangbang hi ning ei ci-in ah silate pen a bil kivut ahi ve. Lai Siangtho in zong ciamteh sese ahi ve. Hiah Peter in Topa Jesu a kimat dinga bil satkhia ci sese ven maw? Tua pen bang limcing? Jews mite in, hihte in Pasian thu ngai nuam lo hi cih nang le kei in i tel nading hi zen ahi ve. Sese. Ciamteh nuam kei le a ciamteh theih lo e, tua bil satkhiat sese. A hiang Peter in malkhuh bil satkhia hi, Jesu in thuah kik hi. Ka thu ngai nuam kei uh le ngai ta peuh un. A gen nuam ahi ve. Na ci uh hia? A mawkmawk hi lo, silatek bil kivuh cih khong. Thu mang ning ka pu cih cih ning a ci ahi ve. A hiang Jew ten Jesu thu mang lo ahih ciangah a bil satkhia kha sese hi. A lamdan dan. Tua ciangah hiah Isaiah 30 a neu 21 ah, taklam na pai zongin, veilamah na pai zongin, na nung panin bangci na bil un. Hih lampi tawnin, hih lampi tawnin na lunggulhna Pasian ap in aw. Lauhuai hi aw, galphual a om na hi aw, huhpa kisam na hi aw, nang le nang kimuang lua ken maw, e uh ah paikhia lallal ken maw, hong ci ahi ve. A e uh ah bek tangsak kei nin, ei zong e uh ah zel ni mate, tua hi kei leh piang thei lo. Silate i nuntakna pen koici bangah thaksuak thei ding? Ei sila. Tua pan bangci thaksuak thei ding? Rom a lian 6 a neu 4na sungah Pasian minthanna tawh Jesu i sihna tawh sikhawmin amah tawh i thawhkik bangin bangci ding? Eite zong nuntakna thak sungah i nuntak theih nadingin ama sihna sungah i kibaptaina tungtawnin amah tawh i kivui khawm hi. I lunggulhna hoih lo khempeuh Jesu tawh kivui khawm ta hi. Tua ahih manin Jesu tawh kikilhlum khin zo, mawhna pianna lungsim hoih lo khempeuh kilhlum khin zo. Kei ka nungta nawn kei a ci thei ta. Aw, tun kei hi nawn lo in a ka sungah hong nungta bangci Jesu hi ta ei, kici thei ta ei ve. Na lunggulhna pen zan ni-a Jesu sungah kei ki-ap ta ing ei ci lo. Tun kei Jesu sungah ki-ap ing ei. Khat in hong hehsak ha. Kei Jesu sungah ki-ap ing ei lawm. Na thuak lai phot ning ei. Jesu na dong ning ei. Jesu tawh na kikum ning ei. I cih hong kul ahi ve. I pumpi sungah ka nuntakna pen bangci, kei hong it a, kei a dinga a nuntakna hong pia pa Pasian Tapa upna tawh ka nungta ta hi. Amah in hong zawhpih ding hi. Tulaitakin guallel ka hih phial zongin mailamah gualzo hi ding hi. Vantungah ka ngah ding hamphatnate ka ngaihsut ciang, nang in hong simmawh, nang in hong gensiatnate kiatin tulai Paul bangci, maina lo mai ta hi, kici thei ta hi. Halleluiah. A taktakin Topan tua hong neisak ta hen. Tua pen Pasian upna muanna taktak ahi ve. Leitung i thuakna tawmcikte heh phangphang, hih phangphang cih pen Pasian muan lohna ahi ve. Lamet om lohna ahi ve. Hiah Philippi a lian 4 neu 23 ah a thum, a man, thumanna le sianthona taktak sungah bangci, Pasian tawh a kibang dinga eite bangci hong kipiangsak mithak na silh un ci ngiat zen ahi ve. En bel Sabbath ni zingsang cia silh in ah kikhop tuah cia suah hi ve ang maw? Ha? Kikhop tuah inn khawng i tun ciangah heh thei ta. Ankuang umna khawng zong heh thei ta. Tua din silh, silh i ve en. Tung silh a nei. Tua a cih pen mithak hihna pen sung silh a i neih ding ahi ve. A ci hian lungsim tawngah i silh ding. Kha hong hilhna i nialkhak ding pen lauhuai hi. Lauhuai hi. Bang hang? Khasia thei a mawhna mai lo thei hi. Tua ahih manin tuni-in ah a hun om lai-in ah, Hebru a lian 13 a neu 5 le 6 a cih dan mah, tuni-in ah, tu-in, tu-in, tu-in hun i nei hi, zing ciang i cih ding hi lo hi. Pasian deihna lunggulhin nisimin i kiko ding kisam hi. Topa aw, galphual ah mi ngei. Tuni-in ah nisimin ah Topa, galpa hong dopih o. Dawimangpa i do le bang ci hi James in? Taimang ding hi ci zen ahi ve. Halleluiah. Na do le tua muhdahna mi hong hihna khempeuh taimang dingin kuaman zong thusia hong puak nawn lo ding ahi ve. Thusia limlim ko inn sungah lawm hong gen ken la, hong gen nuam lai le inn puak kigen ni. Ci le ci nidang ciang thusia na inn sungah hong kitun lo ding ahi ve. Thusia gen lo ka u in bang ci, love song limlim inn sungah ngai lo ding a ci ahi ve. Tua pen nang i deihtel hi lel ahi ve. Love song cih khong, music ahi zong, bang ahi zong, hih limlim, thusia limlim hong kigen le lawm, na heh ken la, ka lunglut mahmah bilbel in a puak kiho ni aw. Ci lel le ci nidang ciang kuaman thusia hong tun lo ding. Na inn sung pen a namtui dia, vantung mi taikhia lo ding ahi ve. Tua ding i deih hia guai? Khat veivei en tua khong thupi sa lo thei hiang. Thupi ahi maw? Thupi ahi. Do leng tai ding ci ngeu zen ahi ve. Tua hi ciangah Timote nihna a lian 4 a neu 7na Paul in bang ci? Dona hoih tawh, galdona hoih tawh ka do hi. Tai kidemna ah upna bang ci? Ka kemcing hi ci ahi ve. Paul in kidona hoih ka do hi. Tua hi leh nang le ken zong dona hoih tawh dawimangpa i do a kul ahi ta ve. Do khat ka nei hi i cih kul ahi ve. Jesu tawh kipawl khin lungmuang ing cih bang om thei lo. Tua ciangah a lauhuai lam i theih kei leh Topa Jesu in bang ci hi? Inn neipa in gutapa pai ding lam thei leh a guk loh nadingin cing ding hi, ahi ve maw? Tua hi ciangah na lungsim hoih pen, na ngaihsut hoihte dawimangpa in hong guksak ding hi cih thei lecin hong guksak loh nadinga Jesu ko a na dal hong kul ahi ve. Dawimangpa in hong guksak ding zong a hoih nei keng e, kei hong lip lah se ken cia na cih leh hong guksak khin ta ahi ve. Tua hi ciangah i lungsimte, Jesu in ama deihna le Pa deihna kikalah bangci kidona nei veve hi. Kei piangthak khin ta ing, tui kiphum ing, hia effort ah tua teng zong ka theih khit ta hi, tun kei a piangthak khin ta ing cih bang tawh lungmuan ding hi lo a, nisimin ah galphual ah om i hi hi. Topa Jesu mahmah a sih ding lian ciangah zong, Pa aw, kei deihna hi kei hen, nang deihna hi hen. Hih hai tawh hong kipelhsak in ci ngeungau pen kidona nei ve. Aina ama ut khat, Pa i deihna khat om ahi ve. Ahi hang Pa i deihna ki-ap. Tua pen i Khristian nuntakna sungah hih dong i neih ding ahi ve. Topa Jesu in hih hai tawh hong kipelhsak in. Mate 26:32. Hih Jesu i thuakna pen zong, ei zong a hoih penpen galdona in bang, Topa aw, kei deihna bang hi lo, nang deihna bang hi ta hen. Kei tungman nang belsekpa, na deih bangin Topa hong sek in, tungman ka hi. Tua pen kido, galdo nading a hoih pen ahi. Jesu in hong dopih ding. Bang ciang dong do ding? A sia thei pan a sia thei lo i tun dong i do ding ahi ve. Aina, Paul in a Korin tute kiangah, tua ni ciangin mitpiat kal sung kikhel ding a, a sia thei pumpi, a sia thei lo pumpi hong suak ding hi. Tua hun i tun dong pen gal i do kul ahi, galphual a om hi ve. Tua hi ciangin hai kei un, ci ngeu ei. Lai Siangtho sungah hai kei un cih khong tawm mahmah ka deih. Hai kei un, Pasian deihna tel, theih tel zaw un, tel un, Pasian deihna bang hiam? Mawk hai kei un. Satan i do khop ciangin bang ci ding? Ei zong kipumkhat ding hi hang. Nang zong do ding, ken zong do ding. Tua hi leh ei kipumkhat ding hi hang. Efesa a lian 2 a neu 12-na, Satan i do khop cianga nih pen bang ci ding? Khat hong suak ding a, kidalna pen bang ci ding? Kilemlohnate bang ci ding? Tua kulhte kiphelkhia dingin ah, Pa mahmah, Pasian mahmah pen eite kilemna hi ding hi. Halleluiah. Kilempih loh na neih khak leh Satan na do khawm le uh cin kilem ding. Satan do khawm ding, nih pen khat hong suak ding. Kidalna pen, kilemlohna pen kiphelkhia ding hi. Topa in tuni-in ah a za ngai khempeuhte tungah kilemna Pasian hong hi ta hen. Zan khawng i vak ciang beka kilemna Pasian hi kei ta hen. Mate, nisimin ah i Topa Pasian pen kilemna Pasian hi ding. Efesa a lian 3 a neu 16-na, amah in ama minthanna, ama hauhna panin bang ci? Kha tungtawnin, kha i vangliatna tawh i sunglam mi hong thakhauhsak nadingin thu ka ngen hi. Tua dinga i sunglam mi, i sunglama lunggulhna a thakhauh nadinga thu i kingetpih tangtang ding pen nakpi takin thupi hi. Pasian thu ah eite thu kingetsak dinga, Pasian thutheihna, a cing thutheihna i neih theih nadinga, a cingtak thuneihna i neih theih nadinga thu i kingetsak toh tangtang ding pen kitangsam hi. Pasian thu i cinga tua bangin thu kingetsak toh hi leng, eite in i lungsim tawh bang ci ding? Thu i kingetsak, ka nu'n thu ngetsak, lawmte khat in ci, kei bel lungmuang lel, ka nu'n thu ngetsak ding ahih cianga, ka nu maw thu nget hah ka din, ka neu tunga thu ngetsak in, aman antang in ah thu ngetsak dingin, kei tua hanga thupha ngah hi ing cin. Vak elele maw? Tua bel i sam lo e. Mang sam lo ding. Mate, eimah man zong i lungsim khempeuh tawh i do hong kul hi. Efesa a lian 3 a neu 20-na, eite adingin na hong sepsak. Sim dih ve uh gawi, hih banga le. I nget zah val, i ngaihsut zawh loh zah dongin a vangliatna tawh tampi tak a hong hihsak thei hi. Thu kingetsak ding a lawphuai dan hi lo maw? I nget zah val, i ngaihsut ban loh a hong pia ding hi zen ahi ve. Tua ciang naupangten kimawlna khawng a siatsak cianga, nupa hong huh o ci-a hong koh dana, i haksatnate Topa hong huh o, Topa. Peter tawmcik zekai le tum man lai dih ven maw? Tawmcik tum, Topa. Tua ding ahi ve, i khialh lian le Topa, i tuk khak le Topa ci-in ah, i kiko, a kitamzan lungtang tawh i kiko pahpah ding pen kitangsam hi. Bang hang hiam cih leh Pasian pen eite adingin lawm hoih pen ahi hi. Kuakua in hong taisan zong Pasian pen ei lawm hoih pen ahi hi. Ama tungah huhna a ngente amah in nusia lo dinga huh takpi ding hi. Tua pen na up leh bangci? Thuman mi in upna tawh nungta hi. Jesu in kei hong huh ding hi. Jesu in kei hong zawhpih ding hi. Ama kamciam kei a dingin muanhuai hi. Bang hangin ken mawhna bawlbawl ding ka hiam? Bang hangin kei siangtho lo ding ka hiam? Bang hangin gitloh ngaihsutnate ka lungsim sungah dimsak ding ka hiam? Jesu hoihna in kei hong tuam ta hi. Jesu i ngaihsutsut ciangin bangci, i lungsimte hong tuisuakin, hong nosuakin, i kamte khempeuh pen ama kiang pana hong phul hong hita ding hi. Na lunggulhna ama tungah suan dingin Topa na muang ngam ta hiam tunin? A nengno ah na cih khat zong Topa muan tak hiam, na suan ngam hiam? Van khawng i puaksak ngam loh om hi ven maw, i et piante khawng. Pasian i puaksak ngam loh a om hiam? Jesu kiang i suat ngam loh a om hiam? Mi tampi takte in Pasian thukham ka zui hi, cici napi un ama i nuntakna panin bangci, Pasian itna luangkhia lo hi. Pasian itna nei lo uh hi. Pasian thukham pen itna thukham hi. Jesu in midangte a honkhia dingin nang le kei hong sam napi in eite pen bangci, ei le ei a tawh i lungkim lel hi. Inn tung khat kangin ei a teng ta, ei a teng lai-in i vengte zong a kiu beek lote tawh kibang hi ve, na ci uh hia? Ei a bek tawh a kang dih ve hang, kikhel kei leng hang a sawtnate, na ci uh hia? Kah le meikuang a om gige ven. Tu-in a hun om lai-in ah kizot theih teng kizawn a, khoh theih teng khoh a, kup theih teng i kikup ding ahi ve. Midangte hotkhiat ding pen Jesu in nang le kei pawl a hong zawn hong lunggulh ahi ve. Topa aw, kei ut ing. Amaute bel ut kei, pai nuam lo piuh, ngai nuam lo piuh. Ut leu a pai thei lel ke. Topa kei ut ing, ahi hang amaute ut kei, ci ziauziau kei ni ahi ve. Na ci uh hia? Na vei uh om hia? Na zot uh om hia? Effort bawl ding ni 13 ci. Na khoh uh om hia? Hih zah a val ka hih theih nading om kei na ci uh hia? Hih leng mah Pasian in na upna hong khan ding ahi ve. Ka lamet loh tua ka piak zen leh hong pai takpi, hong tua ci zen ei na ci uh om ding ahi. Excite ding na hi ve. Tua in na upna hong khangsak ding. Tua hi ciangah kuankhian sem ni ci a, hiah khangnote in pulpit tungah hong sak ding bek hi lo a mate. I nuntakna sungah i sepkhia ding. Amau le amau Pasian tapa in kigen uh a, ahi zongin nuntakna le a zia le tong un bangci, Topa tawh kilawmtatna nial uh hi. Nang le kei zong hi kha ding hiang. Nang le kei zong hi kha ding hiang. Pasian tungah amau lunggulhna ap nuam loin kikhemin nungta lel uh hi. Amau le amau kikhem, ei le ei kikhem pen tua hi zen ei. Lawmte kiangah pai, na gilkial hi a ci kial kei ci bong maw, duh mahmah. An ne khin hawng mawk cih maw. Ei len thuak lele maw. Ei le ei kikhem pen a na penpen ahi ve. Kuaman zong huh thei lo maw. Ei le ei kikhem pen a lunggulhna Pasian tungah ap nuam khempeuh in Pasian tawh bangci nuntak khopna nei ding hi. Tua i ap nuam hiam tuni-in ah? Na lunggulhna bangbang a nungta ding na hi hi. Na lunggulhna bangbang a nang a nungta ding hi ta. Topa na ap ding hiam? Topa ka lunggulhna nisimin, naisimin, minit simin. Tua hanga minit 5 thunget loh, nai 1 thunget loh, ni 1 thunget loh lauhuai hi a cih pen tua hi mawk ahi. Kidona phualpi a om mawk hi cianga, tua hi cianga a puk mihingte ngeina khempeuh Pasian kha tawh kido hi. Hi a kido khempeuh tuni-in ah Topa Kha Siangtho in hong telsiamsak hen la, ei tha suang kha loin Topa a ki-ap den mimal kim Topa in hong hisak ta hen. Zing ciangin tua teng i ap khit ciang bangci, aw, Jesu tawh lamton khawm a nop dan, i kisik loh dan, mawhna ka maisak zen le maw, amah bek a suakta, kei a suakta ka hih zawk dante bangte en sinto ding, Jesu tawh tonkhop a nopin nuam ei cihte mate. Zing ciangin a sinto lai ni. Topan a za ngai khempeuh i tan ciat ding thupha hong pia kim ciat ta hen. Nih khat nih. 212. Nakpi in ding ni. I thahat lai pai ni khangnote. Nih khat nih. AY labu. Hangsan zang kal dong ngam ding galkap kisam hi. Nang zong pai lo ding maw, nang zong kha lo maw? Manlang takin pai in, honkhia ve ni. I tha lai pai ni, AY khangnote. Jesu a ding kipiate hong pai meng un. Midangten min pia khin uh lo maw? I Captain Jesu hi, lauhuai peuhmah kei. I tha lai pai ni, AY khangnote. Jesu na galkap dingin nang zong hong sam hi. Nisim naisim amah tawh pai khawm ve ni. Hong nusia ngei lo ding, hong thim tawntung ding. I tha lai pai ni, AY khangnote. Jesu a ding kipiate hong pai meng un. Midangte min pia khin uh lo maw? I Captain Jesu hi, lauhuai peuhmah kei. I tha lai pai ni, AY khangnote. Gammang mite khuamial sungah kiko uh hi. Tuate honkhia dingin Jesu hong sawl hi. Manlang takin pai in, va honkhia ve ni. I tha lai pai ni, AY khangnote. Jesu a ding kipiate hong pai meng un. Midangten min pia khin uh lo maw? I Captain Jesu hi, lauhuai peuhmah kei. I tha lai pai ni, AY khangnote. Itna hehpihna kip tawh kidim a nungta kong biak uh Topa, nisimin ka do gal uh nangmah in hong dopih ta in ci-in nangma kiangah ka lunggulhnate uh kong ap uh hi. Ka hun om lai khempeuhte uh zong zawhpih lai inla, tuni ciang nong kalsuanpih mah bangin Topa, nangma sungah lametna, lungdamna, itna le khamuanna le nangmah muanbel suanbel hong nei theihna tate nong hihsak ding, tuni ciang nong kep lungdam ko-in ka neih lai hun khempeuhte uh lungdam ko-in kong ki-ap uh hi. Jesu min suan Topa Pasian aw. Amen.